Mas popo ne fia. Hallelujah. Ya. Manatole atatu amatai ile ni. Amen. Afya ya chola amia. Amia mistatu chalo amatai po kala. Hallelujah. Hallelujah. Dio eta mai le tulale afiafi. Matou fa'afoi masi atu lo vi inga wa tatau maono mea lo fiolo lava vi inga nei se yo o le fa'avaulo matou atua fa'ataite le lava tama wai umal manuia le nei aso le nei foi vai aso le tualo matou tama ya o onga o ngaluenga sa e atofia i lo whanau lo matou atua fa'ataite le lava tama i lo alofa tau muli lo whanau matou mafuta foi le nei afiafi sa ni momoli se fe au tatalo i lo fio ia alu malemana alu male afia ya ina ini loto mani nga wala wa fio mal faula tanga lo matou atua fa'u le fa'afunga anga lo whanau fa'u foi i lau whanau le asau ni kiliva se fe au mai lau a fionga pa ia ia ilo anga lei lo whaatasi mai pea mai matou e manu ia i mea uma matou te whaia vi ia lo alofa ma lo anga lei se ia o le whaavavau lava ala langa le whanau le atua Amen. Hallelujah. Ya, vi ia le li ne fiafi ya tatou fai on tatou toi fei loa ya ma tatou toi whaatasi fo son ma ia ni kilo palungi e ko kako Amen. Se tau wata si mai de upule tua tatou sauma Joyful hour. Ya. Joyful hour. Ole tula e oli ai tatou. Amen. Ya, mas popo. Ole tula ya tatou te yai ya ile oli mal matango fio le tua. Vi ia le li mana ya le wa e lungo sua for tatou inga mabala nanga nei te uma mau fo itua io na tatou le mau ole se va como mual fatalo fa patalo fa tu sunga auto studio le kale si mal fa tonga ila ya tau ya wa lua la ata ye wa tu pokalami Amen. Ole pokalami fo ile ole le ala ata fo ile ole ola fo gospel church ya mal tatou global kingdom tv ya le talo fa lo sunga ya mulpola ya polo sunga fo sakayo yo le auto studio fa tonga le fo kale si mal to vino lo mato ngai ai talo pa sister Memma Posnensky ya mafuta mai Australia ya all the way from Aussie Australia ya batai mafuta mai ni fiafi ole fatalo fa foi ya Jofine ya Tiperia Al Brown yo stasio o na tono mato la bua batai vi ele li tau pa e fa na tia tu fatalo fa langa sometimes tau te mafuta ya ngalo ana pa ya tu ilo malu pa ia Sally Sevia Esoto Puimono. Yeah. Welcome to the Joyful Hour program tonight. Patalo fatu ya te oi ni matango fio ni moni palu. Ya patalo fatu. Ya Samoa. Sunga pola fio fuita elenga. Ya mapel fatu malo halo chupi. Ya kopo. Ya malo pale ya ema te mafuta ini malo matua. Pa tai fata simai tato por kalami nevia. Ona mai ale ole vai ngale o te matamatai. Tele o lopo tutusa. Tu sala o telefoni masis. Ia le taulan toi tau lau mai. Vai telefoni o ese mai. Se batalo fatu ilo malo pa ia. This is the Joyful Hour program. Amen. Hallelujah. Ia le. Cholamia oi makenga is. Mia. Ya, alu emia. Yo nisi neo la tau whapena na maua mai la tatou pol kalame. Amen. Patalo fatu le falitua ya ala I ula yoasa. Talo fale ainga mai kipeona. Talo falava anti. Kipeona family. Ya. Ia patalo fatu ile isi foi anti Nelly Mercy li salama futa mai America sa. Anti. Oh iya, patu alwa tu ne ya anko e fel pokalame e sola tu fa anko. Ia le li talo faneli. Talo falava ia fatalo fatu le OP po leo fa fo wina le polkalame le ne ia fiafi fa taima futa mai. Talo bacho. Amen. Ia pauna nisi o mau atu la telefoni le ne ia fiafi. Leo pale mai lunga le sunga ile faltua. Alma taweta ta alonga ta puai. Talo falava. Ia fatalo fatu. La unfiona faltua I por suporta mai tai fa ia onga. Vi ia le li ia fatalo foi ya o pale mai lunga le fa tonu le polkalame. Ya mai sau fa malo. Manuia. Le lo ko fa alo le lo sunga fa tonu. Ya walango fa alo tete o wo la soreli. O mai a foi ia fe au manga venga mai sole tele tu ngal nei vai aso. Ya al no pia foi lunga ta to polkalame pole ala to ko pokindo malo fa to. Malo le on sai ya vi ia le li. Ya le fe mai basta. Sorry, fe ngai mal maliu ne fiafi. Ya maliu pe ojo a Joyful Hour pe ma.
Pai ai ngana yo na mali upul almu fa yen mali usai mo le fa yen joyful hour. Ya bi leli. Ya mana tu la nga ia pasta le vai nga fu ile le oli. I tato fa no no ila to wo fa no no. Ai fa mali mata yo lim fa mata yo lim la nga Yesu. Ya am ia fa no no awai fa ma fa fa. Ti sia kia le tato por kala me cho. Okay, Praise the Lord. Praise the Lord. Me talan uasolele ya malosis. Ya. Tai pale mai. Ya inicio tai pale mai lunga tato por kala me ne fiafi. Ya le tua. Praise God. Tato na ya mai la ya sa popo vi ya ile li. Ya mai maso pat. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Leile tua. Itaimi uma. Leile tua. Fonga ia ile ola au da fiafing. Malos. Ka ilo hole muale nga mua chan ki ka longa ia Pasifika pe kusama le mua ole wa ukengel mele mo ia. Hallelujah. Mai mare oli pe ia ile iwela ba yaso. Praise God. Pe ia ile tele piso ba yaso. Mari oli mari fiafia ile. Amen. Manato le mato fatalo fatu ne fiafi. Watu mato lima fatalo fa pe po yeta watu ilo swafa ilunga lo pengs failang. Ya la fatalo fa fa malo watu ya. Oi, ya pa pe po e mafuta ma ia ngal drop by us a comment. Ya e fa malo ma ya mato te lo ai. Ole ai te mawali tula oli. Oli lo tula. E fa pe po yele oli se fa makala ma ya po almea ka ngakele oli. Amen. Ya mana to amata mai oi le tule la ngamale mamau. Praise the Lord. Ba to ya ruta ma si popo. Kilo ke mi e ko fe puli ma e ko kongu ia kamole le ka longa le basketball. Wa ka ma ko America le basketball. Longa le basketball le ya bu ya bala au kai ko ka se ba idol fe e ya ka ba. Ladies and gentlemen, Boys and girls. Or kama fu ngalo kar. Stephen Curry. Ay bali popo. Popo. Ya lang olo bay kay milaw kami kingay fo may kami makokong yel mama ko Michael Jordan. Ladies and gentlemen, please welcome Michael Jordan. So tonight, yeah, leo le afa talo fatu. Yeah, sungal valtua ya Ruta Luce Wallace Cornelio. Patia. Look. Touch Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Ia nei tula le fiafi so fa lo to la tele ma wa lungo lo wa tu ale nei fiafi amele te tu tele lungo tata wa ma tata lima avele pati vi ai le tu amene amai la vale upu la ia Isaia nei fiafi ti si imani nei fiafi awe fa tali ya Yehova e fa afo wina lo la to ma lo si amene te lo le nei fiafi wa le van malu nei yaso we fa tali i upu ale tu ale nei yaso lungo la openga Pailani, manatu foi la oka. Manatu ne via fa fo winna lo malo si mai ele taiao. Se ia pa ia le nei va engole afia. Joyful hour momoli lo afiafi. Aya. We fa tali ya Yehova. E fa fo winna lo na malo si. Amen. Praise the Lord. God is good all the time. Fatalo fatieti oil nei va ngole afiafi e manatu foi te lo kawa good morning, good afternoon, good evening, good night. Wate lo ese uma ia vai panolo anga ai mai ile au mata mai mo mai. Talofa lava ile le ole tua. Praise the Lord. Mole nei afiafi tato fasoa. To mailo out to watu lo lima. Tato fasoa matato lululima matato patia le nei afiafi. Le afiafi au le afiafi mana yo le tua. Waia au mai mo tato. Awe fatalitali Yehova. E fa afo wina lona malosi. Tailola nei afiafi it's mo e mai nei afiafi oka. Ile o sesin fa fo wina lo malosi. Ole atua na ia fa fo wina lo umalosi. Malo malosi ile joyful hour. Ola ona masani Luce Wallace Cornelio fa time lo wava no ata mais popo kasi mga yon fa solo tala Lucy pelano lwa il fa solo Lucy ya watu tu sa paua maltato pek pa lu te pena mai opi le pia ole pia fa talo fa tu ilo fionga fa poto filau ma lor so ipo moria ma lor la ma fa kai ma fa mai ole pia fa talo fa tu ilo seta. Yeah, thank you for watching. Yeah, thank you for joining us tonight. Yeah, lini fa tele ma fa mai. Ya, ma lor nga lu el niba yaso.
ole ape fo e fatalo pai ia ile tatu tua fine Sofia Samata pal se fulu asiata Oh, talo ko Sofia ya Samata. Via leli ia malor na lue mata fo ia lo pa pena la ba na kako ia ile mole ala Amen. ko ka ile mole ala ile kai mo se joy pe ale ka ile mole ala amen ku oi pe makale pa pe joy la na mane pa pe joy la na tavale e joy a ka ile mole ala there's joy in the more of the ala mo po God is good all the time. Patalo pa tu fini ya Karen Manu Samoa. Karen Manu Samoa. Ia mafuta mai fo ia wole lo ia po mafuta mai tu wa ma tu ai ngol tini lea. Ia po i fo i vai tele. Patalo pa tu sis ma lo so i fo mo ia. Luisa ono sai. One of our parents. Luisa ono sai ole alo o Rosalia mangaba. Ia le talo sis. Ai ako ka ku kola ukala ni ma ku tini sa fotu. Ya baptai Praise the Lord. Number 12. Number 12. 12 is a magic number. Yeah. Amen. Matalo babo. Oi vai au ka ko filo ingei ya mai au ngai fanga Timoteo Mika. Pastor le. Pastor Timo. Apa peo Pastor Timo ya vi leli mato filo ingei ya tu ai fanga. Mai o pasin mata vale ile fanga ai uloa kwa Timo wala ngosunga ya Timo ya o Timo e avo ya e mo lunga tele lon tulanga chono EPC tu ko transformer ya itonu ya lela o pasin mata vale uloa kwa pastor ba ki mai ka ida to solo muri ta vale to ska wa ko ile ngofo mo swifi au pele ko mo fanga sanga ba ma tu lo tu ulo yesi mata mai tu pe ile tele mata mai tu pe ba wala me ya ma wala ba amen Selauli masifulu ile ma wala me selauli masifulu ele o e mas pa mo selauli masifulu neba yaso ya martu fai na selauli masifulu ya tunuku ya malo ya batalo pati ya pasta ya te lopo watali mai pasta mai ya tunuku ai mai twa ya vi ya le malo nga lue awa ai ngai fe me shoko ruang ni so le risky o le nga lue ino fa pe atu ilunga kale me ole wa ya la fe wa mai lunga ale a fi pe lunga ya visa our essential services ya sba nga le ole mo tanga ngase fa pe fo ita to EPC to tele lava ya vi ya le sister nga le ya nga lofa wow alofa tuanti ya o ngakala le ke le lo pe se ke me pe choyo ngakala choy ya ngakala ame o ke ela akala ole choyo lo ngakinga akala ole i lo ngale ya batalo pati ya sister angale ya ngalofa batalo po amen batalo pati ya Efna pal tu ole sunga ateni to teni to survivor salofa ole sunga ya Efna sa mo se ava no relax survivor never yasu wow esa o iti just wow ya ngale call mai le ke ya fo ya pal tu ole ya wa fa pena fo you on relax ya is supposed to malulu mata ngofia au nei tirel palang Hallelujah. Ya ile neiva yaso malo ya le ya ni fama ya por kala mistatu inga okavi ya le tua Praise God. anko fa nga lo tu sane ribi Hallelujah. pato ama to ese mai ya nei pato ama ese nei mai ya mai orko ilko wafo ya ilko ku malo wa le sako ku malo Ole la koter. oi ya martu fo ya le tal no sama to o safata le no le suatia ya ya le ole mo che oli ya ai Peo fa tu ba ya solentia ele to ya se ufitia ile apongsa abala au mai ale atua oli tato toi talo ko ya tama lo fangia fo ile ngango tato uso ape no bala o neila sama to ya il mo taton mo tanga tale o fa ngalo sa fa il saonga ya mato felo ya fo ya ya le patalo pato anko fa time afuta mai fa time pato mai time oka aka ulola time senki ya ole wo mai lava tato por kalame ya fia fita itasi ya fatino ina ifo ya me se for tato wala ta fa tele lo sunga tama tai fa ya nga pale mai le fi tao le va ya so fi ama ngal wenga ai ka singe fa ya nga pe mama fa ku ngal wenga sole me le fo ke kai pe ya kala se la ultima sfuru ya so hola ya batalo batu tai mi ya le batalo pal sistale o fili about ya taltonu tele lopo umar pokalame au talbo ya no te lo yo nai baenga ya le tutuang ya isi tato au talbo la ya esa mo mia fuita to sui tato ye tato mawori oli mal fia fiole li ya ile ni fia fi patalo patu ya le tua part time after mai pa pe fight over ya le e se usole ma futa mai foi
fa vai neru o le presidente fo io le asosi lo falia Samoa Talo falava. Talo fatu le nia fiafi. talo fa uso ia lo fatu mo e mal fatu fa pen no falo ia ba talo fa fo ia ile to fine ia Imelda la uli tan basa Hi, Auntie. ia ba nga fo ia ko lea po sa ia ba talo fatu ile ufio ngal fatua Amen. ma puta mai fo Talo tonu fatu, se fatu America ainga. Samoa we'll see you Soon. We'll see you very soon. Ia se taimi a o ruma ta feilo ai. Ia le anga leo le lu sio uso. J. Jimmy Brown William. Amen. Amen. Ia le Talo falava. Tai le uso. Tai ma puta mai estas fe uso pa anga lava masani tatu wala ata. Ia va pe foi tatu ai ngol fa tua tua. O lo tu foi ma lo sio la kola langa benga le fa kemi. Share ai ngol fe awale tua. Amen. So se va enga pasi pa tai uso. Pa mo via le tua manga le tua fa va mala wina. Ronda le lea. So fu mo via. Talo pa ronda le lea. Talo falava. Lo fatu mato fa talo fatu ia. Leleli. Lo pale mai bi ia le tua. Emma a vai le pule. Fatu. Talo falava. Ia talo fa beautiful you alle si fam o ia vi ia le li. Pa tai o pale mai fo i ma tato to fine Gemma Philly T Liu. Talo fa Gemma. Nama yo ba se Ia mai leli. mai inu. Ia, Oleh apa amal lah kau masih ngas puluh kau puluh dia apa kau? Anu cuma ayat tu, ayat le, ayat oli pa ia oli. Amen. Yo la tu loto. Ya, dia fo ye bear with us ili tato proclame ole joyful hour. Ya, bo kau kilo kau isu tina. Salama sina Henley. Talo fa mama sala. To man fo i yo fa so i lungo pe ma langi ma lo fa iba. Ma lo yo fa iba ma lo yo mala awina ya lo fangia pe le tua. Ya sau siaso. Tato filo i foi. Mako aku for kopi ko mako aku mako ngaka i lunga. Ko kire yo aku lalo langa fa sima mau lalo oi. Ko malulu ko kere vai mumu ngama vai palang. Te ole tania ina i vai o market le sama tu boatu. Fini aso o petra so alo. Kama sa. Talo fa lo sunga le fa ya onga. Ya ko lo sunga le ya wa o ya o te lo fo ya. Papalina fo inicio au nanga tono e kalesia. Patalo fatu i lo sunga ya vi ia le li ya no pale mai fa maria le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Ya ole tatu ba enga ni lungo la u. Julina nai o ya pale mai lunga. Also known of my AKA Nani. Ya talopa sister Nani saske football tato proclame lo football tala lei. How ba bua piu al king lo i samo prime. Ai lancha ka mai o sa ole. Pasal mainnya siaki ko ako ya ba talo ba tuli ya pi ya sister Julie Nani ya au ba pe au salabe we fa you pa pi ka kala shot salabe Mandy Filippo I ba talo ba tuli lo fio ma tua soli ya umil ka ko kala misala ya ina umil nga ka uma to pa yatu ba talo ba tu Mandy Filippo lo fio ngal tua tatu ecclesia ya or unity church ilalo I Nebia lalo Nebia mato pa talo ba tu ia vi ia le tua ba tai ne fiafi maul ma tanga ma tanga fie ma tanga oli ma fia ia le fiafi ma tolo fa tu fo il tatu ainga le fiafi ia o ye ngisinga pela lo fa talo fa pe fa talo mo ia umalonga laulo fa talo fa tatu ainga lungol peng tsai langi mai fa malo ia fa tatu talo ia ona so le mso fa talo fa langa kile talo ia le ia fatalo fatule nei fiafi ia ile pulo aliki le atualu ese nei atua e faisa na tafaonga uma nei vai aso ia le tau sino atua luma tatu aingal mele alu ai ola na tafaonga la alu e fai sanga fa alongo I pe o se vasenga alo fa alongo tafaonga la alu ia le tavausu fatalo fatu ia ta vita nua le aso fa tai mafuta mai mai mato nei ia vo le ia talo falava fa mania le atua ia fatalo fatu sunga fa fengainga ia fiu le nei fiafi mole fia fa mole tatu tele pasiatu o le sunga ia fiu le sponsor ia ole fa vai nei pe amale 5 sene ine ia mato ia lima sene se me ine Samoa yo me fa fa solo le I fa solo ne expire ya o ya le ya fa mole acknowledge fa mole ya ma ya le ma au sunga ya fiu ya pa tai lo sunga fa fia ngai lo sunga fa evangelia ya atwa tai no ale se fa winu tau ngofi o se vai ma tau fil manino ele le pepe wa au le se yo te unga fa ale sa wai lo venga la mai nei vai yo le foi mo vai yo sai
Ai lai lo la vala usunga va pe ngai sponsor por kala me chula ma be chau. Vai chau ma fa. Ya ai ola ko tele vai fa be me ma tu te yai. Sui me le vai fa la ma na ya me le vai ya ba tai. Ia fatalo fatalo nei fiafi le tuanga nei ati ai. Tu mai New Zealand. Overseas. Sei loa tua uma ia ngaluenga nei fiafi. Le uma tamata mai ai. Po fe me fingal ben ngai kama vai. Ia. For manuia tiai. Alo fatale atu tuanga ne manuia ngaluenga. Ai vialeli. Lo au va ane fiafi. Te vai atu le komeni mai atina ia aniva. Fia pe o te lo. Choe fo i mai. Le ai le choe fo i mai choe ina. Ai pe ana mai se afita la. Ia le ala saola. One grand me nga kalangir kenye. Apa popola yai mal kai se la ulima 10 ka mai kila walu mal aku ani. Wah, kile nga joyful lo makua. Nga pa mai pong pa bai. Niba. Na se fu tolu tau sanga ilalo pe na chala ina. Ai mai. Nei mai males ko ko le nga ko suko. Talo fa mama. Alo fa tele atu. Ia fatalo fatu ya moon piula ia o te lo le sungale tama ita ifa ya o ngai le pamla to fanga. Ia, amen. Ia, Satia, amen. Satia talo fanti ia yele famania le atua ia. To le look for na fa ya o ngai lon to. Nei mo a to al Facebook ilon to lua. Moon piula. O fa ya film. Talo fa lo sunga to se fa ya. Talo fa alo fatu. Ia fatalo fatu. Ile uso ya fina tasi au kuso fa taima. Ola uso matua le hato la. Taima mai. Talo sia o saul mele te mata mai. Kai kele. Awa ol por kalamen ni. Ol por kalamen ni empayana ai on mai ai poide. Ala te tono lululosa. Este solo pitulima. Kaulia le kai mal joyful mal kai mal happy. Matalo bat. Ia lo fatele atu. Ia pauna ila tova penana mai mo mai lungale. Glory. Itu laule ale ola fo lo fatu no amen. Ia le li. Olo te ata valongo i valongo i pangala waenga ya talo fa so ino view. Pai mai chema mele mo ko kama ia lungale ai mai. To mo mai ko i. La bala con sulua. La le pe la fa ni fo ngale la lau kama mai pe la au al waenga ia. Lo te fa ia tu pe chai chato la un la chama. Fai mai sanga fa ya sma ko papa. Ba talo pa tu chostele ya vi ia le li pa tai ma tamai. Epi or AP Arona patalo pa stasio parental matu onga Maria Schuster Alau Talo fa famania le atua. Ai fai mai taimi fa tai mo le vai pa. Period. Amen. Hallelujah. Pela kau lau maku aku por kami ya ai mal fo ya pe mo ya lau tsai pe chau winu ale ni vai manga lo. So winu foi le wa winu vai tsai tu sele cool ma. Chau winu ale se vai mai foi le. Mo foi ya lo ina mo tsai mai le vai. Ya awale kia mangal pe la ngai mai le vai. Tal se manga lo. E pe ese ale te story vai. Ya fa ya oia. Ya. After in sponsor mo vai. Lyric Cave Richard by Fale. Ya atalo fatu. Atalo falava. Ele tua. Aponga la ya tamtasi. Deus ya tamtasi. Ya lo ngobinga pau anga se menga mabol se lauli mas fulo suma papel. Asali. Tas ole. Kalau Paris peti awali. Ole. Ya malo patai ya pasai foi mamu samai patalo pas lo uso ya tasi. Ole. Ya kuali ba pega que se en el proclame. Ya no patali petu bal au mai. Ya esa pisi lo sunga di awao. Ya patai mamu samai tata foi sister ya Jasmine. Ya awal pole ya se ya foi se lau ya mas time tal fiangai. Patalo patu le satu ai ngai le fiafi. Ya dia la vai pali mai satu ai ngai le fu mai lo latu au patalo. Patalo fai i le fionga ngaftasi ole ulua onga tatu wa onga i fasto. Amen. Yo le fionga le i ngaftasi fo amosa patalo patu ni ya patai mai ya lava le tu ole fionga ngaftasi la ko wa ye ona i lungo le penga tsoi langi meta women. Imela ya tautina ya po maptang o famalosi motina i lungo po le tua i tatu ekalesia worship center. Ya vi ia la le fa tai ma futa mai ya makonga lulu ya ku ya ile choi fulao matu tula oli ya ku fo ya fa wa ku le speak ole ya lo to ngalu mai fo ya mo sa lo ma le nganga ole tua mo le nganga tama ya ola na upu tonu ayo lo to fina ngalo manganga ona itina vi ia le
pai mai tama tasi le ke mafuka ku le officer le fai le over o italo pai so ya for sure all men ana le tali mai ai e ia le tentiti le matu ai ngai sava ia pongi sao na ia no ia poninga e tau le loa ia pa wale meta te loa ina ia ola balava pa tau tia Helen Flo wa lesi sunga te mai tai pa ya onga Amen. Talofa. Talofa lo sunga te fa ya onga ya yo I'm sorry for pia fa pia wo masawa tu sa utala ya ya ka ko fa pia mai malo fa kalsa Talo pa sunga te fa ya onga ta to kolisi ya Don Bosco ki tonu o salonga Mona Kenya. Loto nu useni. Ake rola kale au ko bala kile fa venga ya mo. Ke aya pa yo maya mal pa kere ya so. Ai like chichil pa kere ele makua. No, ila sa ro kalo gale. Ya ba iba pa chele pala sisi. Yeah, congratulations on your new post. Yeah, I just noticed yeah, so proud of you sis. Yeah, Manuela, yeah, fa yele tautua. Yeah, fa yele me rumah kuaka kula haiki. Yeah, bye. I want to kia king ni ma ora sauta lua king ni ma o makua e oso yo wa to fine yo le fa to amai university of Samoa yo no tai mi foi le ya bi ia le tua alo fa sis ya lo pai fa lo ko le wo pai ya ba tai Don Bosco mo air conditions ya na foi ona tau su ya ile tau le nai tu bi ia le li ya si sa to fa talo fa mi nga ke le fa kalo fa ka ai nga no lu se lo fa talo amen Au mai se pati, mai se lua. Ma se si lua. Alanga mai leile atua. Toi alanga mai leile atua. Ia o le leina o le atua ma fai ai na tatou tuefi. Ba ia i le neia fiafi, amen. Vi ia i pea le alofa o tama. Au alava nei ia te tatou se i o taitasi o lona vi inga. Ia faafoi ma si iti atu i lana fio lona lava vi inga. Nei se ia o whavau whatalofa atu lo ainga le nei a fiafi lau pulkalame masani i a fiafi o sa wharaile taitasi i tu la oli ia o la autou au na masani fo i tau tua mo autou i le nei a fiafi Jolamia wa lesi ia vi ia le atua i nei abanoa le au maua ma whai iona toe maua se taimi e whaasoa atu ai fo ia te outou le alofa ma le anga leo le atua le tatou te au na iai ia mau mai pea to vae whaalongolongo mai pea ia pole afo i se wheau le amatou sauni e momoli atu e whapena na whaamalo si au ai lo loto maloa nganga ia o tatou tu lata i le whai unga o le neiva iaso ia iai le anga leo le atua le neia fiafi alofa tele mo outou ia iai whamanu ianga tama i lunga ia te outou le neia fiafi Whaftai mo lo wanoa. Pale mai lunga nau fatalo fatu Jolamia. Wa pale mai lunga ia le sunga ile ia ole tinale whaftai ile liwa to ye ni laulu yo na au. Le malu. Malu wa les. O tinale o te va ai tinale ia le malu va tausi o wa lesi va tausi. Pio te talo telele al tino ona laulu. Wa peye e se ona laulu peye tula lo laulu fo ile le pe ia va talo vatu ia pale mai. Mai nei pe New Zealand. Talo fale mai. Ia tai lava ia vi le li pai mai Helen wa kamisia ka pa kiri. Ia na mafi no e mal afionga le dipatele ia stasio fontanga. Ia lana masa usanga le maluso ia vi ia le tua ia vai le li ia mana foi tele foi se nga mas experience sa fa pena na mau mai tono tato la mo le kali se katoliko ia va pena foi na paso ia mati foi mta pena la watu tono na ia le sister Veronica Silipa patalo malo la pale mai tai ia o Veronica la tala tambali meno foi sapo e fale alini mautula nai ia malo patasimai ia vi ia le li langi empathy patalo fatu langi empathy ni fiapi patai pale mai ia malo ale patasimai ol por kalamere tati ai joyful hour amen ale oli ya oli mele fiapi manato tia oi e peyo mato wale mana lu pokalami ya tata ule fa nganga merfa ia le mafa fa wol fa awe onal pokalami ya por sunga for mafa nganga onal fa le mo te ya ba ya nal fa ngu ba ya le fa nga ai oli ya tata amen oli ya amen
Io le macho te mafuta tu il moto sunga pa penga ya pasta fiu. Ya pena ole fanu vai ya macho. Oli ya. Le fia fifo nei po wa mana ma mo mo fe au mal ngalbenga. Apa peka la ko pusa ai sele ai mas me oso manga fangu vai ya. Tu maule oli. Ale ngol po kalame. Joyful hour. Joyful hour. Yo te mi lo fa tali pe macho talo si ai mai al por kalame. Ya ai wa tapena fa fi au gestato. Sunga pa penga. Ya pena fa fi stato vai ati. Wa po fa pene. Ya ringo la talo po fa pene. E alu lai tono fa kala po. E tell what if I shout. Ya. E tell what api. Wa kilo ya. Pi sau kenge pi u mai fa pe fangu. Ya, we ke even sis ire ya mai. Ya langa mai usko ingala. Pi sau kenge mai ya pa ingu pe tu tele ta ma fa ya ba malosi. Ya na mai oi si si. Ba ngala o lau. O fe fila pa pene wa levan tau nu mai singa. Sina ba nga fa pe snack ya lu por kalame ma. Ya ai ya fa ina le. Ai le fa ina sa wa matas. Na mau lau. Na Paula valeu le mea. Sa mau le lau 50 stato fa pe au. Ya ole ale ya fa ina le. Ya le mai ia chema fu mono ale ya sta lai ato oli. Praise the Lord. Mai ia me uli boots or no boots. Still praise the Lord. Amen. Yai pole le yai e oso ale mea. E fa tita inga hui. Kai ni ko ka fa ya o ngaka i. La aku i vai ke fo wana o wana fa ya o ngai vai tele uta primary school. Kiki aku i ngale amo le aku taya le uma sauni vai ane le fiafi ya amo lo male aku kiki lo mal ma la alo so le ia wane te ko fai ta male fai le tau nuai ia ai ngai ia oli le ke ngale ska male so le la ape alu ka vale oli le ali ole afia fin del por kalame ole joyful hour ya hallelujah. Fai mai sunga faltua ya ul mataweta fai mai la ua vela le koko lai sa pasta fiu mo o tau oka o bar famimika. Praise God. Ai le kauri ai aku le oko le fai fi awele wa mo mal mato por kalame ya vi ya le patalo for brother to sipa junior ete. Ai mafuta me fafa. Alofa tu. Mafuta me fafa le uso ya patalo patu le uso ya to sipa junior ete vi ya le pe u palu. Patalo patu uso. Patai mafuta me America Samoa. John Paul Jing le uso mafuta me New Zealand. Alofa. Hallelujah. Ya le uso vi ya le li. Hallelujah. Ya fai mai ya langi empati au le mai o tau mal tau por kalame ya mafuta su inei i palauta news oka le loala e mape ba nguko ka ul fale ongo le upulea po palauta e po ia New Zealand sap o tako ya bi ya le li i ka e po au ita o le tene o le lau le leio moa oka ya vi ya le li ya batalo fatu ma futa mai po ya ile na pito ya ite i wale anga isi lau fai bo sisi fale oina ya pa nga ya o tako pa tai ma futa Ola senga fa ngale ngomuni ngaya le ngomuni pe ta ngofi e fatalo fatu ya Highlanders ya pole au ya otako ni ya fi bi ia le li praise the Lord viele lo ma sole le mo on sole ma ai na fa longo mai lo fa ya tula fa ko la sala lo ki mal pokala Patalo fatu sunga pa pe ngai ya fiu ya o fa ya ngole ai mainu ya ole taulanga ya fo ya pole fonga fo el tato por kalame ya ole tutu lima le afi praise God. Ya ole no va ya tuna fai mai lo fa tu ala sala fai ole la avela marco ko ala sa al va lo ki fa le o ke fonga ai ma fa mai talo pa uso pe u vi ya le ya sei dai wo ola utala ya o tako man tu to fine ya jolam ya ma ya sonne le sa mai le ta offer al university ya jolam o fe ngor me ali jolam dena u va ya tu family na mai lau email ne va ya so Oh, Massey University. o fe Massey University. Messi Aukilani po Aukilani. ya mas po mo jolam ya tai yo termine yo lo baba ai lava pe alu Messi pede ai ya na ai ale yo aba ai tu ale le ye so alu ale ai ya pa mo le pu lo for kama ki university Samoa and esa no pagala yo so ko le Praise the Lord. pa longo tu nei la ya Messi bo mo na tu so tu fine le ai ma futa mai le malu wale le malu wale temi tu halu ai New Zealand o mai lo pa ki se ma ngai ole ku
le lo le ya lusi mana tua la o le mele na no foi ia fo mai ma lotu ai fu nga kongo i Messi Messi Road le i Mangri wa Messi Road ia te longona ia fa malu lotu fo i pasi sesa ta o to watu no New Zealand ele le pasi se le anga kwa ia se Messi au wala le sa mul malai ba le New Zealand sa o tau si unga la Messi nga wa e mai lunga la wala papa fu nga le miro mo le i lotu ai lai na ia teini wanga le sau o ke ngi ko fa alongo o ka fa alongo ko ke ngi mai e ke lo ai usu mako hosto ko ngai Messi ya luar kala fa alongo ba ya ma fa ola fa ya ka vale ka ya fa mai ko yo tau e hosto ko Messi e hosto yo fa ya ngala ya luar ya kala mai ya mako mai ala ya ngai Messi so le pe mai vale ya Messi tas tanu na fa halu New Zealand tas sila wala lo ta Messi na ole Messi Road ai lo ta Amen. Really. Mo te ife Messi wa fino lo le tofu afale na mai le school sipio la yo Messi ya ka lo fa shu tu afine ya to no fa malvina mai to la mia ona mai vale ai shu tu afine e o ale alu le pitch ele o la wala le pitch na o soy Messi ole pasi va o Messi Patalo patu le pia bin ma tama yo tatu ai ngale patu apale mai ko inisi ya talo pa lo kio ngal patu ala kula Yosa ya malor ma futa mai ya malor patu sima lo ma futa mai foi fale a onga sunga mai te ya onga chespe te ruwa so talo fa chespe ya leli talo falava patalo patu le pia fivi ia le li fai mai lo mena iwa o sunga le fa ya onga correct mai ya congratulations Solamia vi ia le li papena foi ya Emma ava ile pule patupu ya Auckland New Zealand congratulations Solamia ia vi ia le tua patalo patu sis ana pio all the way from Safo to end Safo to end all the way from Safo to ya ata Safo to end ya le patasi mai patalo patu lo patu ile queen o te tatu queen sa mai ya tualele Queen Tualele ya le umal maliun sawai atuel watu na sawai palai pankeke ya ai fatu island pankeke pe ni pe uta ai Pokemon ni me yo fai antena ni me aki yang kau ma umar apa pankeke ngapala ya silu makuan wo saba ya dia leli batalo patu tatu ainga ya ia lava le tua ya olea patalo pa mai peta tu ainga pale mai Patai foi patas mai muri anga talo fa ya ilo sunga le auto susa tatu kale sia I sala ilua ya mana tu ya lo ya ipe fi au nga benga fa mai o le fiafi ya pa o pale mai foi ya nga benga fa tino li ia le tua ka ko fa longo fa kalo fa make mio ye se tatu ainga oina ia amen Fatalo fatu le faltua le sungal tai fa ili le ola alofa tu noa vai te uta le faltua ya Maria amen ya Ibrahim talo fatu alofa te atu ya fatalo fatu ya Rosie Vice fa muito filao amen ya le atua amen fai marifa fatalo fatu le ne fiafi ya Palulin alofa tu alofa sis Oi malainga, praise the Lord. Ia fatalo fatu le tina mai peresepa. Tina ya falava au pio tai ipo tina ya lupe matasila. Ilo kale pam kau kia kale so. Amen. Iri ra ikikir kan kale 20 ke kele le pulo kan kala. Multitask kengi. Mau walang kupe iri makangal bengo wa onga. Ola fo ke ba kula kala pisi mai ol fung fa ba. O va ko le pulo no sa olimo. Fatalo fatu ma tu ai mai peresepa vi ia le li. Amen. Lo pale ke longa wa pisi nge ba yaso ya ile fa kung ngolai ngol fon pa vai ya ai vi ya le tua ya king sao ya le foi le foi fa malo mai foi ya chess mai malo cholam ya vi ya le ya race car ya le foi ma fa so uso ya uli yo le groundsman al mato ainga yo le mato ainga fa ya onga mal mato lo mo ya le friend na ya le race car spirito ya fa longo ya chess pe ya fa mai makio memori oi maka ukia kwa misia kenge ia le keimat ilo ka ke alwa ko kule tue ya brava ane le fiafi de ai mi se me fa kaua
ngale maka manga o ngao ia atalofa sunga tuma tai fa ia onga bi ia le li pa tai pale mai ia bi ia le tua ia le fa pale mai lunga ia le sunga tuma tai fa ia onga lena tamala sunga ia matalena ia bi ia le li talofa sis ma lore pale ma lore so tu silofa pa talofa tu ia tu silofa o anti ia tatu ainga mai fale lau niu ia joyful hour praise the Lord yo sia ka ko lunga yo ka ko joy foi mai lo ma tu TikTok ka ko happy joy ia lunga i ia ole lofa male anga le ole li fa mai ia fintasi lofa tu fam manuia fa soa o ka se fa mangu yanga kenge ia ka sia sa ole me tu ole ba teni ni ia ia ma lo pale mai ia le tu le fu fa ta lofa mai le uso ia tu sipa junior ete ia bi ia le li pa foi pe le tu le vi inga i metele ma me mata mo pia wo ia faia fa mai ia so tolu wale high fams ia sister so tolu ia le ba foi aso ile joy mafuta ia awas tolu e pe foi ia Veronica laka yo me sa mai all the way from Utulai ia Utulai fa ta lofa tu sister bi le li ia oli loto ne fiafi o pale mai sho mato anko moi malo a mo saulu pa tai mafuta mai sa ta oto sho mato anko le ile mauta ngase amen sa ta oto mauta ngase nai Wellington ya fia loto ni aso ino fai mai ya ola wote aitua e wa yai fa malo lo matama amen ile tua no ina ile tua itato ona fofonga po ona mata ya sa ita utonga fa tai tele ile ilan fa malo longa ya oli yakako oli ngale maula amen oi foi le tua fa fu ma yai vi auti amen praise the Lord hallelujah yo semea ya e fa pula ina ile tua le oli o tato loto pale mai lunga tato por kalame ya sunga al faltua ya akene se taua yo al faltua le kalesia holy place it tonu o moa originale ulata ya masunga pa ngai ya farani ya welcome to the joyful hour tonight patalo fatu ya pa pefo le uso ya Raymond Tuputasi ya lo fatu dia tatua ya lo lei ape oi lo so pa pe foi tatu ainga atoa I nai tono New Zealand amen lamia o yengi skako ya la fo ya tu fata lo fa wa ayel makaukia walan tau fai awana imisi lo to pa ia malo to malu ne fia ya kako ya ile oli ya mana ia lo ya ilunga mai mato wa mato tanto lo to oli yo fa oli nai fo mato al mato oli fo tato oli fa tasi ile anga le fa so le tua ya to le no aba to fa tu sis ngalusina fa tai mafuta mai lo fa ya tu pia la pionga ya so fitalinga ya so mua mal tausi Margaret, so pakalo for ka ko ainga. Yeleli, praise God. Amen. So me so pase viele tole ni fiafi. Na me tele tango e po sa aule na le atsa. Oka, singa lomi foi la ngali. Ya tato ainga foi no mai. Pukau malu ya kau awul. Pukau malu ya kau awul ne fa. Tebi kwa amaka ni me pe vai po na ya wasa vol tua ya mala. Benga le mu foi ngali. Yeleli, praise God. Yeah. Patalo fatlenea fiafi sho tato ainga ya umana tola lau mato suafa e foi início lo fatu pale mai ele suafa manu malo Yesu Keriso patalo fatlenea fiafi ile tato itula le joyful hour amen amuya oe amuya tato lo tato joyful fatasi ile itula le nei fatasi male atua amen lo tato ya ile itula tato te oli ya ile oli fale anganga amen mai le vayaso atoa I ngaluenga foi matiu te sa efe anga ya ole afia finit itula ne tanga ngalo mai te oilo le lavalo tinga praise the Lord low stress low pressure ya la ngona loto fa fetai la ngona loto oli le atua amen merci sile wa ya fa ya mo ma amen praise the Lord ya vi ela tole ne fiafi ya wa o fiafi mo le lunga tato po kalame sorry ni ngalo ya cha woni fato apale mai fatalo fato de sui forward tato po kalame welcome sui forward ya lena au na tsona po vi ela tua ya ai fa tsaile tua ya wa mo fa leva noa tato fa so ai foi matato mafuta ile anga le yo le tua le ne fiafi ya fa mania foi le tua I se fa so foi ala tato fa so ai foi matato tatano ai atono se o le fe au la me tamale ne fiafia o se tali ne nai se o lo mafatia se o lo yese mana onga I se mai fo I lo e mai ai lo e ngase le nei vai aso po se mafati yanga foi
O mato ni samunda o ka isa o ya umatua ya e lava le oti. Pe wale sa super saunga. Joyful hour umatu joyful hour mo lo saunga. Pe yo ma uan ne na ma uan ni tuama ma yo le lava va ya fa sai de tua ya. Le malo sia fa fo wina mai au na tu mo le joyful hour le ne fiafi. Praise God. Yo ole vai ole fiafi mo ne au na tuai le joyful hour ya. Ole ne o Margaret Walesi bi ele tua ya fa sai mo lo banoa. Ya. Ole tinana ya Margaret Walesi. Lo pasi rungal pata. Pataro patu ya Oki Ray to pufia afamasanga. Pata tele mai ya ini fiafi bi ia leli. Ngata fo ilea ya ole pataro fa ya ile pale mai fo yo tato tina ana tongia. Tina pasoa kotono America Samoa. Hallelujah. Tele ya mafuta mai pata si mai James Josefa. Patalo fa ya fiafi. Tai pale mai ya ile man malo tato boli Paulo Yesu Kristo. Ya wafua ya tato boli oli. Le pati no tu oli. E umalongo fa kalofa. Kal pesi. Tu sole fiafi ne. Ole mate fia fa soa i se mile na fo i mai ta vita male ulo Filistia. Amen. Wa fo i mai ta vita male maluia male malo ya yo taua. Ai le lai to no le mo tu se Samuel. Aulo na fo mata ko sipul mal balu. Sipul mal balu. Ya aulo na fo upula le na ono mal fitu. Fe mai walangi te kalia le pese e ki ngapo fa fingi. Ango sangi me fa fingi. Ole mato maftanga le fia finne ele o yin fa finne. Ato telefone na wala mo ka esa fa ya. Ya. Amen. Na ne FIFA. Le yo le wingola ukala. E pole ale file mo se mia. E pa i mai lo fa fingi. Solo ke fa ya ko le maua. Ya. Ale file mo na chama. O ke aka ya me ne por kala mia onga. Pole ale ma nga yo se la nga ko ngi file mo go ide. Ke fa ya ko lo siria wao. O cho wa le se ke fa longo la fa fingi. Waka ke so ya ke au. Ke ya ku yang ba ba ko le homework. Ai ai mase menga pa ya. Ya pilan nei ol tato fe. Au na le ya pilan nei ol langi pe sali ya ki tina o isa wa ni. Amen. Ko iman malo mai ya ta vita. Ya mal malo ino wato ilalo ya. Patalo patu tato ai ngale pale mai Tahiti Rosana Penny. Gabriel. Praise God. Ila tala mesa wa Tahiti ne mai ya lifanga. O kasi mamau ya malo patasi mai ya ile fiafi ya bi ia le li patalo patu I sungai Tahiti. Le sungai Tahiti sanga tele le tele si funga. Amen. Fanga ina I tono le au fai special tato Maranatha ya AUG ye tono le fanga ya ngata fo ile. Kai mi o ka o ko fa lo mo si fa ke akula le special kenge special e fifi. Ya wai tai la wali yo chofa lua Melvin Solomona. Ya special to mai ta yo Tahiti. Ya ai fa tai le tua ya ol fa ngai na o mela ke ngai mai la ki yo Tahiti. So le ke ba ko la special mo Jesus. Amen. Ele tua. Mo le tua. Kenge le special ngale lo ma tau tama ola langi. Ya ba ia wa ke ba ta ba tu pine. Ya lo ba tu mo lu mo le ainga. Tau pou tau vela. Patalo patu dia fiafi. Ele ngali paso le li. Patai mafuta mai pe mai malola vai lau sunga le pule ia bi ia le tua. Patai ia mafuta mai patai patasi mai foi. Ia ile fiafi. Pale tolu ofisa. Yo anti pale tolu ofisa. Ai mafuka mai lai ima mai kaida. Tai ile fanga. Ile tu foi le tatu matunu. Ia ile fanga bi ia le li. Ia lo patu jes patai patasi mai. Rieta ti malu afele malo tamai tira eto ya kuso maluse ya malo ya le tua va tai fo ile tua ya sna o nganta to wa o ngai wala o ngale le fife fa ngo aka mai ki o le fife la eto ya e pe umang ya e ko amio ya I e mo lo fe le mo ngai o la fi mai ya pe le fio mai ya ai va tai va tas mai Ray and Nay Ray Nay o Renee ya va talo pa tu sis Renee va tai va tas mai Patai mafuta mai le fiafi manatu la wa kumalo ha kamar pese ka ko ko lui. Salo fatia anti fa afili fun. Ya patai matu le asi. Tau ese ma fale asi. Fatele atu famanuele atu. Patai fo I patasi mai patai mafuta mai yo la tu au na le nai la lo wingoa au kuso ya fa uma walesi ya au na tu tato tau fai lava fa sao banoa tau fai fa sao lao e fa ai loa ko foi oli lo taloto e sao no ngaluse
pole ale pisi fa penga foi market pole ale fi tai tunga le fe au mal nga luenga sole ia le oli o tamai o tatou loto e oso ale mea kele mau le kuspa ia mai ne mia the joy of the Lord is my strength oli ya yoba ma losi o tangata soifua ai fai mai foi Filipi ia o tou oli o tou fai atu ia te utou ia fa penga unku mau pelo tou oli le atua market ia inisi oi fatalo fatu ia patele ni ainga ia le sunga ia ba iva walesi ia le aso ngafua para solua ia o le aso Tuesday ia he returned back to New Zealand ia va taitele le ali ia fa tau nuina fo ile uso i New Zealand ia bi ia le ali va taitele so le pale mai fo ila ia male fionga ia a fengongo beto a fionga a fengongo fatalo fatu le fusita peko ia tangata leo peko manga ia yo fai kingo usai la po ale la le ia ia fatalo fatu ia ai wa mawala ka sai pipi yo mafta ni mata sai pipi ia na ile tule na New Lin le pitolo ia i fatalo fatu sis su enga la utafi ia tui ia tafu a kengi se kengi kilo OGG le no falo ngatu pale meno tala no mai OGG kengi kongwa ia pulia me le tono tanga venga wa onga ia okalo ka fefe ia kengi lo ka fefe o ke fefe umai no kengi kilo pasalele ia batalo batu sista ia suenga la tafi bia leli pokalame ne ia fiafi joyful hour mana o mia le oli e mana o mia lo sa ma pese le la ka pola fa mole opi si tapena ya se pese mo matou a le tusio le afia file nei na ta oto le mo Samuel no mata upu e se fulu male balu a lo fa upu e ono male fitu fa mai no fo ia tu tavita walangi petalia e tina ia po fa fine fo yo Israel pese ma pese nga mafatu po fati fo ia ai ka o le ngota vita au moi ua fasi ta vita le se fulo afe ai fasi saulo na ole afe maka ukia le oli amen sauli afi le nei fo i manu malo mai amen lo ainga ole ato ta vita ole ato lo ainga fo i mai lo ko inga fo i mai lo miti fo i mai lo tama lo tina mari oli ole atua wai fo i mai fo o ia fa tam soali inga le yaso amekele alanga ile maka ukia ole atua alanga ile o ma faya se me nei vai yaso no le atua anti lua fulu moi malo o fatu anti ya ole tama tai pulo le pa o company malo company nei ia ole manager company nei sunga ia fonotoe ala wo fokaisa ia o ia le ole Kalau le auto mai ia pola metal ia ia ta wa tule le manager ia ole manager le pa le tonu ia la marketing ia taimi le marketing al manager ia pele le angal marketing al manager le taimi ia fatalo fatu ile matou anti le ia ole o ia la le pule fatu tonu ia le pol kala me ina o la palamba mala wa pes matou anko le o fonto pe o ia sia kia o mala mala mo lo tau sa lo sak ia pa longo la mo mau fonto o mo sui o fo le lua pe tonu ia wa ba ai o le wa na sui na sa tamalente ia la o le lua pe tonu skulu ia bi ia le ia fatalo fatu anti malon nga lue ia le pe tau pa por kala metu matou tonginga ia postato tonginga mo fa nga malanga ia America Samoa ia lo fa mai pele li sina posina pe ia al paltua leo le sunga di papia nga ia por sunga fo il fa evangelia ia vai Australia sunga fa evangelia ia tamale ia ole tangata leo tamalo tangata fa mi amo tangata winga ese sunga fa evangelia tangata le sa oi paulo aso tamai titi sa fa ia me tamai awaso o matua ia ia le sa oi ska mo ka vale e fa ia kulo kala ska mo ka vale mai e foi la fa fu ka ngak Amen. Ya dia leli alo maya ya la fasika ko siva dia masai foi fa ali mai la siva tina Israelu wa foi maluia mai pa tam soali inga tabita manu malo ya ile toa malosi male toa Filipilia o Filistia o lata mai pa fa o ile maa na velo ile maa tabita sawia upi dia leli Praise God. Talo pasis Lilio Levanu Mercelesa ai au paoloanga atai mafuta mai tofine alo fati lo ualie uatu pulenga luenga lo ualie uatu pulenga luenga
sese ulula ona wilole watu pulenya luegna uso etulai tua fafine tau pati ole asolene songalemu ai so mai atili ileta venga vai uso etulai fine tau pati ole asolene songalemua so mai atili chileta fengava uso etulai there is power wonder working power in the blood of the Lamb. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ole ai o te sibat. Ai o vai o pale mai le afionga al faletua ole ole afionga al faletua ole tato. O te foi tina al mato waonga. Ia. Amen. Ole faletua ya fiti. Ia faletua to ali ia to filau. Fatalo fatu. Hallelujah. Ia ole Glory. o tabu i tamotu. Praise the Lord. Praise God. Fatalo fatu ia stasi foi o matua ia po loa foi tau sanga tau tuatu se mata wa ngata wala mai nei ola walo ia vi ia leli le fo o pale mai lunga ia le sunga ia falava au pale ia stasi foi uso ona ngalu le foi tonu wa onga Amen. Hallelujah. ia le alo le sunga le fa ia onga wa tu malo mato lo mua ia te lotu ia tonu o fumalei ia vi ia leli va tai mafuta mai Howard Sinclair kama sa Amen. Sinia. Taleo va ia tu pi faso solo ia sia nata na va elu que vai pengi missa mo le faso solo o ke e no ke o foco ve mai lo fini mai o le mena cha o le AI o maulo mimika ya o ese mau mea ya ia le tisenga su o i fatal va le fionga faltua ia le lima tai fal mai o le fionga faltua o le matu te tai o le matu fal songa tonu New Zealand ia longa lu nei ia male fionga ya su ia por tamafu ia pasta ferretti o le toino al pulenga tonu New Zealand ia tono mangele ia fa tele mafuta mai vi ia le li o le pese na tana nei ali o le pese nga ka fa longo ko le upol pese u soe tula o mana tula ele ka kawo ngo foi la o le fai mai upol pese pe le fa ko ngo mai ka ika u so tula va ayo le wa kafe mai kafe nga vai ia le o fa pe o soli ele ya ngala ngo ko ngo te tawana o tula ilunga ai o va aya kula le sibal ka ngakale o lu fu so isi ko nga kanga pi ave le sikanga le pi sa fa ko lo mo ko ngol pot plant sa ya ko solo le o ke lo ko se pot plant ko la la me sa fa i me jutun ya ai ba ile alu ya vai so ya anti fa tolu officer ya so no tonight yo tato po kalame joyful hour ma se yo tato po kalame tato po kalame o joyful hour vi ia le li ya fa tai le tu mo le avano mo lao tato mafuta i fo fa me le ya Howard malo so i fo ya o to umma mangwil po kalame mo weekend thank you for amanu yanga ia mole tapena sfu i fa ungol nei va yaso lo fatu i
ia ranta ia male ainga li ibi ia leli ia ole toe fo I mai ole toe taliu mai lea o tavita po wa taliu mai tavita male ulo listio koriata ai fai mai wa makua oli luse se sauia ole asau lo ia oli ia la so sila fia ia oli tina ele o taua mai tamai le mele Amen. Paule mele mention mai tamai pitoi lunga ole ofo lo fato le loto yona tana amen ole ua to lo ako pe o joa kule loto yona tana ilana wo fa pele ilana wo mamai o tavita o inga ama kai mafukanga le wari ia wa kole loto yona tana ile fia fai wo ya tavita so le isil maka ukia morga kai oli yo ba sasta ele ai ska kai malo mai la ko mai e ka ingo al mang malo ka ko awang leila yo anga ko ngamia a sauta vita vai wo sau man malo let's go oli pele oli makua oli ya luse sawia sibang oi patalo patu luse ya simati fiu setu ya talo brother ya ole fa mai ia leuso ya God bless uso and fam ya lo fatu mo fatu ya tivesa ya fa pe fo pa io le ainga li lo fatu so luse si sawia amen ya le tua a foi la le wa tata o ne ya fia fa le oli ke lo o ie o le foi ngale e ta fia fa le ali li fua amen praise the Lord sa nga ka bai melu praise the Lord hey hallelujah hallelujah mana tu foi pe velo la fa la sa po o le fisu anga chai achai o petai pe la smafua le malo mai ku sa poinga le o sa ku se lo sanga ele o saka kama ele o so ele se pitanga le se otanga amen na ese sila tu tanga chai na ilungor Christian langi fetalia ole le fa interview was kama amen wala ngona oli alo te vai tina fa mai wala langi fetalia tina amen haka ko langi fetalia e o fa lo kinga pe fa yaku pele kokole ivile ango ya amen so mai pe ke punga lunga ka po solo amen po solo lau o ai me o ka po umala ko ulu ai fa nga mai nga ia ai se pikanga le se tocho amen ai nga finge sala elu fai nga finge sala elu pa to va ai ne ya fiafi ya langi fetali ai o ka fe wa fase sa lo le afe ai si mai tabi talo yo wa ku lunga le ngoka mawalu lo yo wa kai ke lunga la lo ke ta itile ke ke ele se notes mo wala high notes pe ona matru ne fiafi oli alo wainga oka ve mai fo mai ta vita mai fasinga le tawa ai langi vetalia itina io wa le stina oka akama pa sa ko isaka kama fa pe le sau ma se manu ya ya oka la menga le langi vetalia ai fa fetai tu ile tu kwa fa ilole oli ma fa fetai ile loto fa fetai ava ai le ne fiafi pe ona fa ya tu ne fiafi langi vetalia ai penga uma ka me ki ola kapi o ka ko au mang malo marka ko aula kapi o ka fe le fe o sa mo ya le fa ko fe awa ola society fa pati mai se pati le fi fa pakele paki ai malo le au ko le peli mal pa if you going off fa se pati ya le tu ale afa ya ko paki ai sa lo skole awal man samo uma me uma e paki ai ma e po ma belo ai se oli fa pena fa te tono ta longa le fa na wo lo ia nei vai tau ai mo le meu le alo vai asa kele ko lo ia se au ai o mai fa na ta alo mai le man malo o kale alo lo shoot ta vale me uma ai ko nei to ta longa mai fa ni masenga na manuia la tau au manuia le smaeng ai le manuia ale ma wale choya amen o te lo na mai tina le ya sa alo ai pe mo solo choya o choya o sa apa pe no vai tu ne ya alo vai so le ko le ngi kamai ai on ta alo mai ti family ina lota loto lana fatinonga makwa yo so lota fia malota oli o ka ke pesa ke so duan fa aftai ai se o fi na mwata mai ti ke lo we la va pe nga fa fi ne Israel amen o lai awa aka fika ile tawa terminalo ile tawa ata towa wanga wala play wala kawa o kula lafi
Ngo kula Le au nafi. tau le Israel. Ia le tau Le au tau le Israel. Israel. Oh, kula nafi. Ai le yo o mai la le o ka mai ki sava i le por ka mai ki kuale o tabi. Ele yo marsai pipi le. Ele yo o mai. Ele yo marka mar ai mai nu le. Amene. Ele yo mai le. Ave mai. Le kai minga sa wai le atsali le mai ia sa vita mai me ai be watuli me lonta ma. Sau. Oi vai ku mo fiu su sama. Su eliapo. Su apina tapa. Peila i le na fa nga mai ai loa ia ai. Tabita aya. Sale i loa tabita ai fa nga mai lo i aya le nei au na. Fasi ai loa tabita aya. Ya Saulo. Tatu ai lo fasi lo tabita Saulo. Amen. Ai peila wa fo i mai. Oka le pepese va finga Israelu. Aya ao ia fo yo ma oka. Amen. Ma ko pesel nga mai ka. Amene. Ai pe so te fa so na nei afia eta fia fale ali li fua. Mana ia. Mana ia le upu. Awe ta fia fale a lili fua. Amen. Hallelujah. O anga e fa ke ngikia. O finge i o Israel. Amen. Wa ipeia nga ifo mai ta bitan manava. Mana ia le fa te inga. O le tamale o chai o petaia. Le ai sei kuo sa mo ele ifia. E wi ana ia nei vai ngolo tu lai mai fusi o. Ale o lingo lo tol man malo. Man malo ia. O chai la ono le fusul tino chai. Ai o tavita nga kau mo le nguo le. Amen. Ama se popo mo tavita. Ama se popo mo tavita. O le mate ia tavita. Se isu o le ko o tala lu sel mele fa peluse. Fa pel fal tu ya ruta. Sa fa ya ina le loto o Israel. Amen. E se mafu anga mana ia mangerkala ko ia tanga mala au. Pe mai o jou au na saulo o jou ko mai kofi tawa. Si pepe mau mai fai upu na fa mole na e school bit. Mai wa bala au mai o nei o te pa masiasi le tu tawa. Usanga mala au mai fa pena. O fa longo saulo se isu ele tala fa pe ta bitan fa pe. O ya at Filistia. O au na o saulo o jou au na saulo o jou. Mea ngā lea lengko I lalo la wari ia. La ngā lai o. O lai o la tau oa. O au nā hai. Au nā saulo. Ai leo la tau ni au nā hai. Au nā lea tua. Amen. E vai e wala au mai Filistia vai mai. O kou au ngā saulo au tau kou keo mai e kofi le kaua. Amen. Sau saisi ma ke kau. Amen. Longo winga le kio ako I lalo. O lai kaua o yo le au nā saulo. Amen. Lai taua o yo le au nā saulo. Ai le o yo le au nā lea tua. Amen. Mai fo I la kala ngoa I vaenga le o lingo o tina. O kase manga ia se kusa umaka ko. Pai valu. Ole o spulu valu. Ole spulu fitu. Pai valu se pai tau mai na fa mole. Watu o ia mavala au I le tutaua Israelu. Wa fa pe mai a te ila tau. Ole ale mea tau te o mai ai e tofi le taua. Ele o au ele Filistia. O tau au nā saulo. Ba ia mea lenko I lalo lu ole atu. Amen. So se ka ngaka wai ko kongo le kalesia. Ya o fefal to vine ngai ke ngalue ai. Fel mene ka ke ngalue. Ilo ka kong ka ngaka lo. Praise the Lord. O ka ko ole au kau ale atua. O sa so au na ale Atua. E sa o ala ke so la lo lida la lo te ta la lo te ma fa au mal fa tua mal pot pot fo au mau tofi o ma au na ale atua ai fa longo kala ko yaka fa mai ya o ko au ngai saulo de kio ale si o lingu ma se bo e vi de kio a ka le oso le mea de kio a ka le sa o le mea ia o le fa mai Filistia au na saulo longo winga o le wari ia o le au ngai ya saulo ai po si mea ngā lea lenga le mo oli. Hallelujah. Lisi ngā mea lenga ele oli. O lo au ngā, o lo walo kere au ngā I le tua. Te mga ai mai fiu lai salu ko falsa pe ki nganga mo fe au fa long mai. Puring pa aku me fa iri. Ai fa pe mai fiu. Oi le pa mai kong o. Ai pe ki al wa fa mai. Mai oi fa isi no makua le salu mai al falsa. Au lo manga o ale au na fiu le o se au na le. Hallelujah. Pe ya lo ka penga le toile fa alongo ko ngaka. Ka fa kala pisi pa mana fa longo tu fal tu al fi au au na fal tu al fi au ese le oli Hallelujah. man le olanga o fa ila ko kuanga o le ka kuanga ngaka amen oli la ai puna mai le fa le me la au nanga ilia tu Hallelujah. ya se me ke pole yo so al mana ya mai lu sei
wa fia fai kama wa fia fai ya chali ya le sitina ya tabi chakingol manga yol ngamia langol tanga chai au nai le tu se nga o ngaka langol ma ku ngai chala o yo lalo ngai chala sa la ko chala sa no fai foi poi lima vale mai lima sulu vale ona fai mai leo salo ya teia ya tali o aisi o fai atu tabita wa ula tali o la o na o ye celebrate emma amen pe sidi ka ngaka ya nang lai oli ka ngaka oli le loko le sholamia manuia ma isa mali ya fai mai finge wai dani ma ngai ya amen ma ngai ya bala usa we ai kalo mai ale makanga ya mai olha finge wai pe olha finge por aí nga vai maka vai amen ka fiola namia o so ku faso ya oi au mai sau mea au mai sau ni fia talo pa tu le pale mai ya sunga fa tonu Mikaele Breta via le yeah, praise the Lord ia fa tai mola o vanoa ele ta ese level fa so male tusi le nei afiafi amen ai o tato tusi le nei afiafi ole o prove mai ele phrase foi ngale pole verse lenga tusi ai e Solomon na le tali o tavita o le tama poto e fia ai le tina o le tama vale e fa no ai tama no like o le me tina awai fa no o le tama longo wingo le poko ka mikikiri nga lenga fia ki ngau isala elua ia fa o le tala le nei fia o le wa prove mai e Solomona ele tupo Solomona o tina lava pe o la chou lava ia ese male mimitsa ila chou fa na o te ilo le mea tonu lava le na langi fetali ia tina Israel amen o luse ma mo ka femikai o lo ka mai kai fo io fa le tolu ma ke nese patalo pa tulu so ya chochi sa ko via le liva tai ma pita mai lo ngol ma kwa femikai o ngika ngaka o fa tu fo ya tise mimitsa amen lo ale le ai sela mimika o vai fa tu ya tise yusila o malingyo na loi mata isio na alo na fa au o mai manga ya Bachelor of Science from the Auckland University va ia ma ko kia abispo poi via le mimitsa ile loto ia fa au oi la mia amen sa oi lo tala le na mata ya le la fengol mel tato fa so o itina I taimi o lau ngā tongi o i le tatou i doai o mea i o tina fai celebration e o vale extra e o la tau i le lua se lau mai la se lau mai ele é invitation o no lai oli hyper Frankie hyper mo i lava le tu pau tama e hampo e loto ma walalo ai pe o le tu pa le tu mai tai e ese le fefete te lola usala ya oi e se la usala Melor sama oleh matua mimi chale faria dia. Oleh nanai. Amen. Ia vi ia le tua. Oleh langi fetali ia io tina po a fine Israel na time. Ona foi. Ole tala vou leo tavita. Wa ona au mai le ola i totono Israel. Amen. Mai le fefe sa ia te ilato le. Ai se sina tali atu ia koliata. Amen. Ai se a o fa mua ia te ilato le va ai le tino. Amen. Lo ai ngal ne fiafi au ne e va ai fa pe ai mawalunga le tangata le naolo o po se fa fitauli o lo e fe ngai ma oe. Awane e ma fau pe te fa lango i lo malosi aya. Tau lava ina tato tangi atu ia tama alo fangia lo tato vai ai sea fa mai e fa ngai le atua ia tama vale fa mai nai ia popoto amen ia fa mai wa ala langa ia fa fine ma fitali ia la tau vi inga ona wa au mai le malosi amen ole o tavita ole ata ole malosi po le fa malosi a wina le nu amen mai le fefefe le sai ai wa sauta vita e au mai le tala le lei amen awana i fa pea langa to ilalo amen lu samol na langa to ilalo basa to ilalo i mau faso sa palangesi al to ia sa ole pa ile to atele oni tangata o e tau se conflict to tonu i le tuspa ia male real life situation man tua tato for my work hard ai au fika tu iai
o tama ia matutua sa work hard sa o I tole ninga amen I taua a o tavita ele I tolengi pole asta tonga fo ia pe tau fete nai I le tino male tu fa le nganga Mia ese men calling el ko inga ia ese men calling ese base ia amen ese a base o le ata fo ile le wala ngala wali nga al pelu mal tau male usuka ya o ya saulo o sumela me belu lunga lang vale biba penga kamala yang makoya wa o ilo pepa amen amai kyo kavika ese vol fale ongal kamalo na officiale Leona na officiale Rosa pokile ava ai se email ma mo le maulu ese vol training ale tua ya ai molengi mai ele fatu e lengi mai le loto tele ya biya le fa wa mia ia ole lona lua ole simea ole alana vivi itangata ona o tavita na alu a fapeo se tangata wona faese me ole vi inga lava e mana o ye tangata ai pe tai tavita le au na le atua ele I mafau fau mo ia ana mafau fau mo le nu ole atua le ana te au na ia amen no ainga ne afi awani e faese mea mo o e lava ai ia e fesosoani au maile manuia mo tangata la utele amen ia e alofa atu I le lua te tua oi e pei lava na e alofa lava oi a te oe ia on tata wo o mai la ia I ia saulo amen awa na e so o mai alfa I upuna sai ia I le pupua amen ina walangi fetali ai fa fine nei ai oso ai loa male loto ti ngao le tupu o saulo fa longo mai matutoa o le tupu ai le nei wale anga le loto I ata vita amen ai le na fai tau mai foi o ia le asa fesili po lena fesili atavita se ata li e o aise amen o le asa fia aise a ese le maua e po le maofa le mea na fai e atavita mo ia malona nu wa ia le tula I me tai amen ai le nei wa langi fetali ya vi inga tina po fa fini ai wa try ti ngale loto amen o la o fa sol nei fiafi awale o la fa tusa amen afa apea o le mea na e mafaya awani e fatusa fualo oe o langa male mea e mafai le isi tangata fa apea watele le mea o mafai le isi o uso tangata awa te fatusa I fea ai sea na ole oti ane mago ai amen ai ia e fafitai le atua mo manuia watutupu itono lo ainga po si o manga le te ngalue ai amen amen Mana ia le atua le isi tangata ia au mai ai fo ile manu malo mo le mea le tatu te fainga luenga ai pa le mea le tatu te ngalulue ai io se fesosoni na ia fiafi ai mas popo amene manga ia ke fa sole na mai o ya lu se le pipi ia tu ia ma cholamia mata mai la cholamia ile mea fo ile le o le afo ia o le fiafi o tina e fa no tina tama e poto amen o kasimanga ia nga mea le lo ka kolongi so it's because of the word of God e alinga fiki so longa kinga le apa mana tu ya ele si mea le e ala fiti tina 9 months iva masine le wom por tina iva masino e ka oko so patalo fatu susen petalainga vi ia le li kon fai va ben mo wala ba ai ia il tatu ainga ia fa tai pa si mai sister tali o tali lo lui ia vi ia le li fa tai ma futa mai tina ana yakopo haleluya vi ia fa tai ma futa mai vi ia le tua ma nei fa so la me le fia fil nei tama poto ia wale fai mai ruta mo le fia fale lili fua e lo se kama al finge kadika ai foi mai male ulo filistia wo ia male man wala ele upuna tu spa ia to vi atu le topa o le topa temporine kama la ia le temporine finge pe kau e lo ngo vi rea solo ofo kenge ma kama fia ale wa fe mai chola e a fe mai ile fia ngortina ono tamatiti ai poto amen vi ia le atua yo la fa ngale ori kinga amen mai moni fo yalta mai enga lu alfa enga lenga ai pi palu mar kinga me tanga mea mea uma mai ori kinga fo ya o neva yaso o tele no o te tinal matu ainga ole me ole leo kele sole apa ko yo la fura elo of kinga le fa ya mai of kinga le of fel of alba vea ole fiala le tanga amen ya sa vali ya tsa tu ila lo le o le mo tsa sole ele va la que con cho e fa laima o mai fa calma o ya ya mol mio tina
e pisa ia pisa ia tolo le fale ia mane foi pisa te taui awal pisa te mi le taui ole si mai na fe jolamia ole kau fite nai ai le lo fa ya tu ole tama le tabita ele fa pele atua wa o maua tabita le atali yo yese e tu salo na poto malo poto amen ko mo mai haleluya ele fa mai tu spa ia wa o maua tabita le atali yo yese e tu salo na poto malo poto amen wa o maua I found Jesus son amen who after my heart Amen. na te maua ele fa pea fa mai e ku kusa loto male atua amen par e tusa mea ile loto tabita male fina ngalo ole atua ole ula tantonunga ole wali io e diapo sama apina tapa ma eldest ola to wia na o tawine le pelu pusu kayao yese ka fuli le onga la onga pelu kalita pulo ya le ful ama fo ile lo tangata e tawa e lo fa onga ma ko ofu ngale ngala ka kunye na ave saulo ya ai ai para wala kama makuala okay papenga umale ato al poto e che fiwa che adjust il poto nga onga tangata mama mai mana ia yo fa so fa longa ma tanga tina ale akape ministry sala unga ila ia faltua ya fui maono ruta faltua sa foi faltua le fa au a tuai salani assembly of god salani ruta ma ngai yo mo molinga me ngol fa au fa longo which is sa ole hallelujah ole mele wa kupungele upole atua wauku amen ole mele wa tupune le onga na ole utu le mafa fa utu lowa amoki etinga ile sala aita wa yo fa longo le upu na o mai wauku la para le practical amen wa mongoki uma ko kongu fia suel failonga sa o lo mako watu lo fa ya onga malakto bachelors la ko degrees ang ngofo mai lo mako ka fa ya kulo o ya misa ya ka usingo silo mo fa ya mata observe approach lo mako ye kama kilai kino fo lalo tamilo sa wilalo tamilo base ka ke fa ya kulo yo me lo mako yo afinga me ke de fa ilunga ai lo fa kamilo bilol di mo praise the lord batalo bati ya mali losa entasi kuresa ya bigia leli batalo batu tato por kala me choi kulao me lo mako elengi mako kikeri e pong ya elengi mako bachelor e po ya wanga me o mai bachelor ke kere ko ngi ai lo kamilo bilo ole experience ole winga la fa matalanga ele after tamaya tabita ono osepoto hallelujah ma after tamaya tabita e tu sale lo e vai che leo le lo facile le oma facile urosa amen sei mai vai fuki le ava ale mo makamaka ko ngi wa kilo so ko Facebook mo makamaka ko i safaris ma tutui ma o i fea ya Africa South so le ki ngo me ole on ele la kiki ole makwa what a mighty animal ole makwa ma lo sia ole ko ngale so le maka ukia tabita amen facile leona facile longo winga ole loto ele va ngale ngapa ye chola mi ngpa pe ko kele ya wa anga wa ye selmanga yo loto le anga Nangal pitona na ilunga ila utuspa ia, lote ba ia utuspa ia. Wale anga le loto saulo ya tabita. Na fia la oli la makwa fia kangaka ile alwa kabika. Amen. So le esi al mea le sila fai. Pari lunga atu wale mele na la ina tauta vital Christia. Nga sente yese e alwe abel mea aya tama matu ala itawa. Ole ala ke aya soli de anga yo se inga ai so umakanga umalako kai alo tole anga tama lo tole anga fo fana amen apal palama lo so ele alta mama tina e alu ai fo imalfana wa ba ai le loko saulu ole makwa ele ya ole loko saulu amen e fa ma ngia la utala ale fa ma ondia ina lo ifo wale anga le loto tabita ya saulu ma fa pe ifo lo lo wa ala langa to yo sa ta saulu ya tabita wa ala langa tinapo fafino Israel wa fase tabita lifia skulu wafi ai fase saulo na ole patalo patu ya lisunga ya ona le tua Joseph tatupu ya vi ia le li pa tai pale mai le fia fi ia le tua amen ole ke iloai e ku kusa le loko saulo male loto yo apo wai oi foi lengua eliapo le di matua le na la tabita mai quero fia wa ta wai lusi mai quero fia
le ko ko ai sa ile vai ngale pe wana fa we mala mal chala oi wa ku ye nei la ma mo iti we me ale lo sau ya ba wala lau mai cha vicha ai sia ti ngale lo to le sau le uso au kilo ngale lo la ai wala le la ko cha vicha kai minga e la ko ka vi ko chala mali e la to cha vicha pa ngange friskia ko riata Tua valu. wai olha Ole sul fitu lua. ia mata ba sumal fitu fa pe lu ful mar fa long foi la ino pa le mai cha vicha mal me ai si sau Ua whalongo e li apolo na uso. E matua ilana pesili i tangata. O na tupu ai lea o le ita o e li apo ia tā vita. Ua whai mai foi. Sea le mea wa e sau wai. Ua e tu ina atu foi ante ai o nama mo e iti le vau. Ua owi loa lava lou wha mawalunga. Male leanga o lou loto. Awa, o le fia mata i le taua. Ua e sau wai. fa fonga ia kana le hiling fai ola la ko kama la ko ba ko me ai Amen. ke ngonga anga la ngonga yesi maka ko ya ka ai sasa yesi salule linga Patala patu ya Pastor Tito ya malu ya Pastor Tere ma pitamai la sunga ile hapo ya ile fa fianga ngole la fo nation dia le li fa tai ma pitamai sole Praise God. angai o nganga la ko yesi sasa rosa pe o fa o ni kinga ingal ka mai mayo me aya so ko kele ka ya fuero el ko ingal sat Amen. ole arwa tu tabe te ba tu me ai ba yeso o maloko le au ka wi sa o ala ko yata o to au na Asaulo. na saulo o to amen Amen. be God's servants amen Hallelujah. mai long tanga te fai ma au na le tu au ngai fai ma sia o au na fai au ngai ki au ngai Hallelujah. ele o se au ngai fai au ngai ki au ngai Praise ele the o Lord. o se au na fai Praise the au Lord. se au nai o o le au na ale Atua. ai fai mai ko liata o to au na saulo o Saulo to o to. no Amen. we are servants of God Amen. me mai le sa au nga saulo e ku kusa uma loko au nga saulo ma saulo Amen. the Amen. jealousy in their heart Praise Hallelujah. they're all the same mau mai kasi la quality la ya la ko Amen. kusai la ko olea loto leanga Amen. te de yanga ke de me pe a loko leanga Amen. sindele le Amen. mana ya tele fe awal ya tual ne fe malo la Praise the ni Lord. malo paso sika ko fa longo ya maka pula semena o mtangal be ngo o ngali ya fi mo tato bi ya leli ata lo patu the Holy Place Church mo ia fa tai tele ya mo ma fa mai fo ia ne fi ya leli upole to te ya au pata lo patu le tula oli ia lo pale mai fo ne fi ya Amen. Ia viene toto pati mai. Viele tua amen. Lenga le to mali ni afia tato fa so for amen tato mata upule ni tula. Praise the Lord. Ia ai wata faita wata faile tu sia ni afia via o ese fo ini manatu o mai tama. Amen. Afa pea tato te tutu fa tasi mata tu tatalo mose fa amoe moi. Le ai tali mai tama Emmanuel. Ai sala le mea la ale fia ai. Amen. Fa maile pusa mo fa maile sili le ta ina ilo tapua. Praise the Lord. E mulinga fo ile oli male fia o ta vita ai sili lona fa ftai le atua. Ina ua fo I mai male manu malo. Amen. Ile fia male oli o tinaya sala to tapua I mole alua ta vita. Amen. So ave so pati le nea fiafi. Praise God. Io le si vaenga, amene. Ono le foi lo etina, o le manu malo. Ona lato tatalo ile atua, mole manu malo. Le la wa foi mai atavita. Male manu malo, o ai se la le fia. chalo ai chalo Amen. o ka se me nga Praise God. Hallelujah. I ole winga lo tala. Tu say, ole me na ya tato, wa tato tina, ya ta ile tama, ya tina ya. Once tato tatalo mo se purpose, pole ase vaenga tato tatalo ai tau no manuia se o ai so le savale vale o le ale siva o le ale pazzi o le ale oli ma fa fetai ale tua I me sili o ia fai mo tato ale sila me ma fa foi ne le tato tsala no ia koliata ile tu spa ia ai saulo la le tu faltino e o le koliata o le mai o le koliata fa fita uli koliata lo fa mai le se tupe ai o me na tatalo ile atua atai me tali mele atua tatauna e toi fa fo ile tatauna e toi fa ile atua toi fa fo ile fa ile atua wa ya tali mai lo mana onga
Pe ona ACT atu ia te ia pe sa u fa so pupu na ne fiafi sa upu. Amen. Awal fa pole ina o pe le simato ato ilunga. Amen. Awal fa pole o ia vi ia le tua. Ole ne fiafi. Amen. Ya ole fa ngape o mato leo le watu ilunga leo wa umale fa so amake. Ya amen. Vi ia le li ole fa malia ina o le tali ole mana onga. Amen. Amen. Ia fa malia ina o ile tali ole mana onga watu ina mai tama. Vi ia le tua. Esele matango fia ole foi fa so le fiafi. Ia o fese me nga kakalo ia tama. A mai le kali ole mana onga. Alea wa fo ia. Alea ua tali mai tama. Ai le tali ina le mana onga. Ia tali ole mana onga. Vi ia le li. Okale le mana ia. Wa fia ni tangata Amen. Ia tangata e selo lato oli ono o tulanga. Hallelujah. Wa fia ni tangata e selo lato oli ia ono o tulanga e pe ona yaile. Pe o tulanga e pe ona yaile afo ia. Ile mele ole le fa malia ina ngo fi. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Wa se ngile me o fa yesau. Ole me se o fa yesau. Ole au mai ole tali ole mana onga. Kama fa tepa o ile mele na tupu ya tabita. Mangko fal kama kiki mua ngal mangava participa. Amen. Ele iola. Ya sawa. Ele Amen. iola. Ale tala tuspa ia. Fai mai na ana pongi tabita mo tama ititi sa manava. Amen. Sa manava o participa. Hallelujah. Amen. Ele kile me sa fa tabita. Sa ana pongi tabita mo le tama ititi la manava o participa. Se ia ola. Praise God. Ole e ka umale kala wa uma ngafa ai sauli tala fai mai nga ola ka mai Ele iola tama ititi. Amen. Ole ale tali wa mai le to se fia Amen. se fia ale me Amen. nga aps pat se vi ele li pe foi la stenyo luse malana au ne fia kali le si au ai kali le si au ai ai la ia le alo joyful au alo mo ko luse wa fia makua oli ama fia fa aftai ile atua ia o fa pena ona fo ya yonga uma ka longa fa nau Amen. Yesu tato malo si fa aftai ya tama ole me mas ya wo se fia kele me yo ka longa ole me silia malta wo ya ita ole mau ole ski ole tama ita e masani no fa ya tu fa ya onga don't be too competitive. I want to compete no ma fau. If I go to my sao always okuo me uma e yele competition. Amen. O tuo me uma e yele competition. Ai ia te au. Ia e fata wa ina lo wala awina o le fa ya onga. At least ma wasinga skill al tamaititi. Amen. Because ese skill so me yo ta longa. Fata lo fatu ya mi ya ma pepe vi ia le li ya tu mawal oli ya ma ya afa mai tu mawal oli au wangi oli ya tu mawal oli ya le pa talo pa ya luce Josie Alin ya pa tele ma futa mai ya tu mau pelo ka ko oli le ali o mea uma Amen. oka skill le passing e la kreska mai ki le lo kongi le polo e la kreska mai ki o le kicking e le lo kicking ai mai se foi la me le accuracy o le sa o le me tongi le polo ma se wala vale na Pake fia ino tato loto ma fai ona pasi atu ama ka ukia le me wo fai sau. Thank you, Jesus. Ai pe o lolo fo ila ia tabita na oti tama ititi sel manava participa. Tatala male ana pongi ai. O ke ile ngu o ke ia auna. Ini vai ko waka kala ang pongi ka bi. Ai fa afitai ma bibi ile atu. Ai tau sami. Aure li lo sauru. Amen. Soli. Me ko e ele kai mi foi ngal. Eu mai seu fa na foi mai ia surprise kakala ko. Tatala chuta pole ni ola utabale. Ai vai ko skama imea bebe. Wale malia lo loko. Wale malia lo loto alesa ko kia tama ia mawas ta vale fa pa. E fai ona utul pensini. Ya. Ya me fai fo na lo atu nei fai me fa tanga ta ya Frankie lo mu. Ya. So fo i mai. Ai. Ale fa wa mai tama tita vale e fa pa uma ia me sa require mo. Ai fai mai. O mga oska avale pero ka avale ai nga ngai kala ko. Mo mga osole ya fa mali ina o tato manao. Ile mea na o tato wole ai atama. Amen. Le ase mea na o tato wole, le ase mea na o tato vala au ia tama. Ina ia tali mai mo tato. Fa mali ina tato. Pe foi la ni yaso.
Al nei aso sa fa yesa o ngas matu ainga. Amene. Mea wa mai tama ka ko wo tatou wo sa Amen. tama Oi, ai. amene. Tatou wo faya mo le vi ingo tama. Awane faya ile malosi pe awo Ele fo ile ali. faya ile poto le tangata. Mana yo fa so la reple fa so ile fiafi. Fa ka mai lusa tatou tusi pia le li. Mo mole Samuel ta upes ful male valu. Alona foi upe ono male fitsu. Ono. Wo mai ilato ina ua foi mai ta vita na ile fasinga le Filistia. Ona watu wai lea o fafine mai a ai uma o Israelu. Ua pepese masisiva e fafeta yai ile tupo Saulo. Matopa, male oli oli, ma apa tangi tangi. Fitu, walangi fetali yai. Ke ku ko ku lo fa tau lu ngat. Fa ta ya ya. Fa ya yang afinge Israel. Fafeta yai. E fafeta yai ile tupu o Saulo. E o ka pese ai o fa ka ye Saulo. Ole la ngona le finge Israel. Amen. Ole oli fa ta si male tupu. Amen. Ka inga. Ka ta inga. Afa pe ne yo wa ole pule a onga. E se fa ya onga tau avel tau sanga balu. Amen. Ea. Le la wo mai foi mai o manga ya ka ko bisong. E o mai fa ya onga yo mai ya ka ikala ngo ka ikale ka ika ia mai Ia. kali mai ya tua mai ya tama ya manuia Amen. Ole ala yo mai kala ngo mai ka ika sol makwa mama o isingi mele lo ka fai ai. Amen. Wa tupu le loto le anga lo talo. Amen. Ai mai sala ai o so ese si fa pe. Ya nga pule a onga ala nga fai e fa ya onga pule lua le a onga oka. Makwa le anga le me bo o ye le loko sa. Amele oli fatasi mele mana ya el mol ainga. Tu fatasi loto. Tu fatasi la mona tu fatasi manatu. Mawala le mea. Eleka ua ise ko akasi. Amen. Amene. Hallelujah. Atali maitama la ngole mea ko wafu fa akasi ai. Amen. Praise the Lord. O fa fingi o le ngule lo pesa fa mea ai ngai fa fingi. Yeah. Aise nga mo suor ka ngole pesa lo ka mai ka ia masiba. Masiba. Awa fo ina pe Amen. fa ingol fa sa. Pia Hallelujah. fai ngol malu ta kwa yo le kale se po se hol po se a. Amen. Ole au kuka o la to loto mo ye babena ato fali Yeah. Amen. fali. Vialele. Ole au kamuka o mako loko ya le tau ya babena au na venga mo malo si mai le tua. Ole fai au fai male kale se ol kapua ingala yai ol manga au. Aso amale me. Aso amale improvement. Ola na ole taimi ole musanga. Ole taimi fo ilol fa au fali. Yeah. Amen. Sole efeka nisi maka ka Letio. Wa tu sene mia. Ua fe so ta i foi le pa. Wo o lo na vai luanga le mu. Amen. Awasa loto ne nuku Amen. ngalu. Hallelujah. Di kai kai ama fa yer fa fi au nga yese mea. Praise Amen. God. Amen. Hallelujah. Perto vini nga ke ngalu hai. Amen. Di kai kai ama fa ye pe fa mai e pokolo fa fi au. Pe fa mai le lei uma ma fa for fa nga wo fa fi au. Hallelujah. Le ma fa ye yese mea. Amen. E mafaya mea ono le ngā lulu e fatasi ma le tutu fatasi o i tutino ke riso ngā lulu e maftanga tina ngā lulu e maftanga tama ngā lulu e maftanga le au talako ngā lulu e le aonga sa o le au tatalo o mai fatasi o alaba i tu e ngā maftanga o fatulanga tutu fa a o fo ilanga place Yeah. Amen. e le mga o mia le tafe me le whamanu yanga e alu o e le kai kai e mai e asa wa ayer kai kai e lau kama anga le fai mai le fai wale le vanga o fia kai kai Amen. Ai le fai mai fai au ke kai kai vai le kafe o le manguia lo akwa i lu mal pule la aka i le manguia so le yo le aka unga o ya lin kalo umaga ka Amen. Amen. sa ili uma i tutino ke riso Praise e the anga le Lord. me wo o le loto saulu Yes. Amen. Hallelujah. ba manatu saulu kusia yanga le ngole pule o le akungu le Amen. tu sia yana le taita o le nuku o le atua o saulu le atali o kiso Hallelujah. Amen. Amen. Ali o a mea tātou te mau Praise o God. a mea o tātou whaia Hallelujah. se awar ka ua inga o kākou tau Praise the sua Lord. fōle ali Praise the Lord. whai mai o nisi e tau tau ka riota o Amen. nisi e tau tau sol whanua ai whai mai vai pesa salamo o tāwita a o mātou te ha mātou tau tau le suafa o i o Amen. mātou te tau tau le suafa o le atu Amen. ia Hallelujah. manga ia Amen. ia se ngakal mga o le mewa amai e tamā Amen, marisi Lord. o lewa amai le tali e tamā Amen. o lewa manga ia upule amai e miriama ia ngata fo yo tātou mana o i mea o tātou mo thank you Yes. Ia Amen. leli. Yeah. this is very true so true Amen. Pasa o a amen o le Hallelujah. ale mewa amai ka kou le nga ka penga lo makumalanga le ka penga i kukuina o le Hallelujah. saua o le oka i mga onga o lau kingi o makre passport ia ko extend o passport ke wo le ya Really?
Ya mau mal tu pe osol passport. Yeleli. Ngatsal mana ole me wa mau. Amen. Awon ko ngel pase sele, amayar ko pel pase se. Amen. the Lord. Yeleli. Pasol solo fa pena. Amen. Ai awang e mai ku fa kasi mo mai passport pase se tama ye amayar te metas. Ulia tama ye te me fa solo mai. Amen. Yeleli. Ngatsal mana ole tanga to soifu ole Thank me you, wa mau. Jesus. Thank Mana you, ite ese filang lang wa umul fa so ngol fa Amen. fin Yeleli ne. atua. Aves pas pas te vi yeleli. Nene. Vi yele tua la fia fil nei matang mo fi. Yeleli. Ai ia mau ole fo i mai al Yes. ko kala mele fia fin nei. Joyful Joyful hour. hour. Amen. Ia oli lo loto e wana i mamango wivi. Amen. Ai fa pena ona tu mau per fa mali ya ngale. Ni yeleli. I to tonu o tatou loto. Ke fa ya ko suo wivi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Wa me ai fa lo ulu fa mo lo ulu fale e a tangia le oli le li per mato wa fe ane le tusi a Samuel. Ke Amen. sili Saulo. Se atali e o ai se. O fia faya kali ia ska malo ia ia bi ia le tua pasol na mo tato ma wa le tato oli mas Praise pat the bi Lord. ia le Hallelujah. ia fai foi la matang o fia tato oli ne se foi le tua Amen. Yes. la poi se meu fa oli na i vai ai ngale ma futa mai la causa mi la ko sua ma moi la oli sua ma moi mo me anga ma ko ya so ia ele yo o ye chola he mingi causa ai la ko McDonald ai mo ko oli ya ka ma aso la ia masa amai lungo la kai pu apa vo ile ma fola singa ngai ma mo se kolu o ka ba o Amen. ya ase mau mo foi la singa muri pipi nga aso ya ka leve ya oka ya ai o la stona ya ka leve ele ya oli ale lo Yeleli. Amen. bi ya le tua e fa penale la ngola ya tu mau le ale me nga ke oli le nefia Amen. ya po tali mai foi so walo ya po fa pena foi no tali tamal talo Praise o vai the aso Lord. ni o se vai aso oli ya samo Ipito ese Amen. se Samoa. vai aso oli ya samo ai se tala se lauli mas futala Amen. mato mato fa e va ai la solua ke va ai lu waku ai i kau ni mala va ale Amen. tumu mato tonu fa le fo fa vai ya ya leli ai awana ngalo oli se lauli mas fu e ngata Amen. oli lo ta vale fu e ngata Amen. oli lo ma ota fu e uma Amen. e ala ngo fa ya ko e uma e kau a ko los kau sanga pe lu kau sanga ya wa eu kilo Amen. o siri fo fa le si ai ngai lo va fa ya fo fa le tua o fe mai me ko wala ngo manga o ngai mo ri fa pe la fa ye le fa ya wa fa pe nga fo amen e uma lo oli ya me ngai fa Praise God. Praise ai the ke Lord. lo ala oli yo e alu Ema wa vai. e Amen. alu Praise the wa Lord. e alu wa Hallelujah. ya vi ya le tua Amen. wa kele Amen. ngai fa so le fiafi ai Amen. ese Thank mata you, Jesus. e ngai le simia ka o ma fa ne ya ne drop mai tama o le mele tupu ele loto le anga le tonu Amen. o le tupu tonu le ai ngole tua Praise the Amen. Lord. ele o kupu ese simia vai kusilo li mai fafu vai kusilo li mai fafu ai solo mua mai ya o lo fa le anga me tonu ngal be ngale Amen. ai solo mua ya ta ule tau talatu e Hallelujah. loto le anga fo ya ris mana tina Amen. mana me o lo fai Hallelujah. amen ye solo mua ya te tatou te tonu le au fai ngal wenga tonu le tino ke riso se si inu ngai risi Praise God. talo kalau ka ika mo le fai vo luse lo fangia luse ya pa pena na ngal le le na ngal wenga ye molo ngo Amen. lo fangia chola mi le mela yai o ma ko le mela yai o le Amen. uso tu fin awa ngai pe ka ko ka mo vo yi Yeleli. ya oke lo ngale o fura sa mga yo o folo nga anti nga maliwa nga ya wa maka ngala o mali ako pa usilo makuwa ya wa fa fonga yo Amen. si wa me le yo me mata ngofie faya elia vi ia le kalau mo pisingis amen Amen. asi me mana yo tupu el fana wali ka kalau mo fanga wala nga la po se me o tupu lo so fale mo tatu ainga oli le patalo fatu ia di pale mai Thank asi you, Jesus. mato tinaya mayava fona tano fa tai ma puta mai ni ya fa maluina le sua fole atua si me mata ngofia me le kesa William soli kengi se Maloke sa. ya ele va tu nei mato fa ma vai ma kesa William si sa mato ma puta fo nata usanga sa sia si mai olo itu tonu Australia talo basis talo tele atu mota tu ainga nei tu atu ya fa pepe kitiona ya fa talo fa tu ni ya fa le UFCM manyangi talo fa uso po ma puta mai ni usila po fea ya fa talo fa tu ni ya mia pe ni so tatu ainga tu toe fa talo fa tu so itu pe fa no lua talo basis ma lo lava le onsa fa tai fo i mo nei va yaso ma so soani fe mga venga mai se fo tonu sa tu la mua ya vi ya le ali la mia Amen. Praise God. Hallelujah.
Ia le tua. La inisi ia vi ia le ia o lea ua matou ia i si ui o nei fa moi manatu la tau mavai Amen. la fai mai ia fa tua le mai sala fai o ti vela ko ko la sa fiu ia alo to to le mata mai fiu tato ia io vela ia lu ngolonga moenga lo ko ko la sa ia so no ia Margaret mo moli fa tai tato ainga vi ia fai mai manga ia tala moi malo tatalo le si ainga mo le si ainga Amen. Fight for Ranger le si ainga tama malo pa tai la bo tali talo si ainga mo la tawal mana ya Thank you, Jesus. Thank you, Lord. ai awole mai ai lu lo ai mai fai mai ole kupenga ai bali ai mai ole kupenga fo ya nga o mau mai le ya ya lang fa kau si fai chala fia fai kala positive fai kala manga ngaya kalau le si ainga ai po ofu manga ngaya mai ai pe fia pa tai ya tu le ainga ya mai ki peona ya dia foi na mai au fai la po kala ngol yang le yo le ri Hallelujah. Hallelujah. ma lo vi le ri ko fu ko nga fa ai lo mai fai mai ya la wa ma ka ngoi fa pere fai fia lo foi pe se meu manga o yo fa pere fai fia Amen. oli cha cho ba tai so so ni mai mo ko ni cho mana yo amaka nga so ni mai la mai cha cho pa sanga mo ko ni cho suma lima fa po 10 ole lo fa tu no le tua o fa pene ya bi ia le li o lo na lo fa tu no fo i wa ya te au ele fa ale au nga ina le o siri la nga luenga ia la cho uma e pe chai ele o ka se manga ia ele o ai pe chai ele o le lo fa tu no o le tua wa ya te o ka se manga ia awa lava ne ia itai tato awa lava ne ia itai tato ai ia fui ile tua le kakalo ia tamai amai man malo amai alanga fa aftai ia yo ai lo kakalo ia tamai amai ole mang malo tama ai fa mai ia menga ngo fa ko ia o ko le mere ko fai me ia wala ngau kali mai awor tal no el malo si tal no ai le mata tia awone youtube vai o to fonga mo tato Hallelujah. le bi ingole tu Margaret ma vai tato ai ngal ne fia fi ia le li Praise God. Biele tua. Ele ngale yo le tua le ne fiafi ia o tato. Dai le si ui foi le tato pokalame le ne fiafi ia mo le tulanga patai so tato ainga sa awai mai ya sa e comments mai sa e react mai. Biele tua patai lo fatasi mai malo awai mai le ne fiafi. Foi no tato fa soa le anga le le tua. Amen. Praise the Lord. Yeah. Mato wa lo fatele atu fa mania tule tua le ne fiafi. Lea se me olo e mai moa mai ai po lunga tāwale, po o i lunga ngā luenga, po e ta oto ane lunga lo muenga, whea lava ia whamanui atu le atua. Pa i atu leanga le leo le atua i ate oe, ma lo a inga le nea fiafi ia. Tato ainga po i whasauni atua i mo le weekend ia, e i leanga le leo le atua i po kalame umo le a. Ta pena atua i fo ia ma le sapati ia, ia i leanga le leo le atua, amen. Ia lo fatele atu le nea fiafi, praise God. Hallelujah. ya na ua fa mavai atu ia si tu fine au lele ya Margaret vi ia le ia ne fiafi vi ia le tua mia fa ia sau fa mavai ngal tatu ainga Ia toi au mai tasi a se patina le vi ia tamale nei fiafi. Amen. Ia ve nei tu la e o folo fa ma fa tu ai. La auto au na fa tau va ai le nei fiafi fa tai te le lava i le pa ia malva malu o tau fa penana mai mo mai pe fa nga ina mai fo il taimi mata mai ai la mata fa so ile nei fiafi fa tai te le lava le manatu mai. Amen. E le o se me le anga lo tau ti ngai le ngaluenga le atua. Amen. O lo si la fia o mai le atua ia lo taimi le fa alu ile mata ina o lana fe au po le kiliva ina o le fa so ile na upu. Amen. Fa tai atua ia te outou uma fa penaona maua mai le faasoa talitonu ia o fa penaona maua se fe au fo'i e fa penaona taoso mo le lumana'i pe faamalosi au fo'i le savaliga o le faiuina o lenei vaiaso ia faamagalo mai fo'i se po se aleu o le auauna i lenei afiafi ia malu ave fale o tou loto ma o tou ma o tou finagalo ia me fa mai lafo ia i nuu le aina ia se foi po se leanga le nei fiafi. Amen. Ia fa manuia te le lava le atua i fe au mati ute tutoe o le nei vaiaso ia i leanga le atua fa sauni atua i foi
le weekend ia lato ai man sapati ia lo fatele atu mo o tau uma o la o tau au na masani cholamia wa le si fa chofa atu anga le atu e Malo cholamia o le fai mai ia susen fetalainga la o fatale mai pasta fiu marco pai koko wa maka ukia al me ori au ka mai ia fiu e se me o fai mo ka ia via le li le wa pale mai foi tala ia le ota ia fa tai ma futa mai ai ma chofa tu loa e saulo lunga la chofa lu se ia fa chofa ta tu ai nga le fia fi ia le li malo lava mai foi nga le fasa mo ia cholamia ta se foi ia chola no God is good all the time. God is good. apenele so faraile la ai tele fa mama et ole choi atu matawi le temo mole tsaya te oya choi atu e mai akul pokala me wan ngele fa mo wakala fa pokala me felo ka e choi foi mato i ala oli mai fa ala usa choi atu ya oli mai fa fora ka fu e me ka mai Praise the Lord. ma ai foi la oi e choi mai e o so kore se me ai ola fia Amen. e o so aku wa se me fa na e choi e lo fu spa ina ifana Praise the amen Lord. via le tu ne ye fiafi fa taitele la vai le tu Amen. ya wa sa tawi u foi mal fai u ina foi mal manuel po kala me ne ye fiafi la ngona lava fia la ngona lava le oli ne ye fiafi fa ngo fia me u mo no le ole tua sa wal wal au wangi male asoa wa manoa le au mo ne ye manoa yangi mai ai lunga i show akule box fa asoa tu le choi ole tua ne ye fiafi fa tai foi le vai le ngo ka fia ka sa wa ka ai foi ko ke o mai foi lunga ka ko wangi fa kasi ne ye fiafi ile le le ole tua fa tai tele lo ainga lunga le openga ta fa ilangi so se ta for nei la langi o e mai moa mai ai mai ma waina i mato manu ya tele la vale tua ya te pe fa yatu ta si pe lo so minute so witu la mo i mato o ka fa manu ya tele le tua ya te o nei mai ngole fiafi pe fa yatu la fine nei fiafi le ase se tala wa sala se ngana nei fiafi ma ngalo mai le fa nau ma le au le nei fiafi nga le le tua to e ngale nei fiafi ya tato maua umale oli mai le tua e manu ya ai me uma fa taila na upu ne ya fiafi lo fa anga mo auto mai lau contestant number 4 Amen. number 1 of the world Luce Walesi Chai Opetaya fa container number 4 ko erwa ko mal fai o chai o petaya ya via le li wa talo atu ia le fatu ya ruta ni fiafi e sa o makul makpokala milas pala le linka makokali ya revival manga ngang le mo kali ngang forward ko inga wala ko ya lu le so le mako wo o le kapingi me fanga wo ko kiva so ese ali me le mo ke oli ese me le ko ke oli fuspa o mal ya le tua patalo pa tu sunga tama chai fa onga ya nei so senemia pa tai ma fta mai pa tai fo ya le li ma fta mai ya na wa mato fa ma va ya tu ni fiafi ya ole vai ngai pe na ya ole fa fta tele lo to pa ia mo to mal ma futa mai fo mai lava ya la to na mato amatai dal por kalame ya ngai umil por kalame lo wingol tala umil por kalame ya le ke va ko pe wa take 2 hours ya el mato fa so ya ai tu angia ma tu no ele tau fio la sa temil por kalame maua ka ko ori le lo fa mo le anga le yo le tua pai foi tu angia ma tu no e fa tino yo le ale fa ina le e fa tai yo lo taimi yo fa no mai fo yo lo pa ia ma lo malu ta tu talie ta tu toto e ai ese mana yo toto e ile upu fa wina le tua ale fe mai susen vetalinga ali lu se ma Joseph Baka Joseph Baka ia le tua ole pa tele pa foi ia pa te ua fa to amo mulmul por kalame o mole live e fa malu le tua lo loto ile ne yapi ia anga le li ia i tapena o mole fo tato yelsi u yo le vayaso ia mato be foi nei tai fa malu ia tua ile anga tu le weekend por fa u mole vayaso fa iva matiute ma nafa tau ave ia lo fangia le li foi o mapu mai foi sanga ia po o mapu mai foi fa tama swali inga mai faiva matiutol nei vai aso tai le ali i malosi wangil kaya ngo fa ko thank God it's Friday tai le tua ia tele le mau mesa asa mai ai ma eulo na lofa e ma eulo na ngale le lava le lava e pui e mua e muri o nga tonu so se mea tatu te faia vi ia le tua ia o man tu foi la le weekend ta pena i foi mal ta wai ma wia la usua tai au ia one phone talo
Awa pe fon talo e ka le sia le vaveao. Ile yesi tia tia tamane nga luenga fatino itono le mal tapua. Ia isa pati taitasi. Anga leile tu na upu e folfolaina matutu wa na au na ya mana ya mau le fa unga tu mau fa fo. Ilunga wana au na fa fa le malu fa fa le tuia. Ia I no fuanga foi ai ia ma fa pena foi ona fa fa le maluai. Matu talo foi mo o toto talo mai foi mo matu tu mau tatu fa tu anga mali o. Ia ile maluenga pa ia le tu e ile requesting a mai fa mole opi. But my love is the key. Mana ia ata tu pesen na le fa mai ia. Pe all request Susan. Pe mai ia e tatu pesen na ia vi ia le ia a o ia tapena tatu pesen na. Love is the key of everything I do. Ole arko inga mea ole lo fa tau tala mai Paulo pesa no ia Paulo. Pe fa so ia Paulo ile mo cornito lo mta upe school mar tolo. Ai wona ngalo fa mai foi Paulo tu sia cornito. Ele ma fa ese mea e tasi. E pe selfie chapo. Ele ma fa ele oti. Ele ma fa ele ola. Ele ma fa e o angelu ele ma fa o ka mea uma ko lau mai Paulo ia cornito. Ele ma fa ese tasi. Ona fa te aina I tatou ma le lofa o lo tatou watua bi ia le ali ia bi ia le tua o le matou fa to fa na fa tele mafta mai fa tai fa tasi mai fa tala fa atu ia spuiva come alo fa tele atu ia manuia ia lo fa manuia ma tatou ainga there's so many blessings ia and malikelo la kokala o le fa tai mai ia tatou mo kokala me ia matou walo lo fa tele atu manuia le weekend na kal pese ai pesa usau noa ia lue ai ya le foi la mato lue ia mato talo atu manuia le nei fiafi fa malu atu se upo se pati po sa mato tala wole tau tamali ya wole o ngata si foi futia male umele la tu fa fonga ia malu ave fali o tu fina ngalo pe tau fa ya tu le afine le nei fiafi ya fa mangalo ia ele ato al tangata ole tua na te fa ato tua le fi awa uya kwa oli le nei fiafi fa so mai su tatu ainga ele wasiva mai susen ele ko ka anga pese sauia manuia le fiafi. Praise the Lord. Love is the key of everything I do. Jesus is the source of it all. Love is the key of everything I do. Jesus is the source of it all. Ole alofa, ole ki, omia uma ote faya. Yesu, ole puna omia uma. Ole alofa, ole ki, omia uma ote faya. Yesu, ole puna omia uma. I thank God for you, for the things you have done, the things you have done in His name. I thank God for you, for the things you have done, the things you have done in His name. I thank God for you, for the things you have done, the things you have done in His name. I thank God for you, for the things you have done, the things you have done in His name. Peace is the key of everything I do. Jesus is the source of it all. Peace is the key of everything I do.
Jesus is the source of it all.